Аламай күн сыламынан өмүк күнү үтүө булуохтун ытыктабыллаах күөх экраннаҥа көрөн олорор Сахабыт сирин олохтоохторо. Күммүт үтүө хааскы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит саамай күүтэр-көһүтэр саҥа күн биэриигит баасырда үлэтин саҕалыыр, биһини кытары тэҥҥэ уһуктун, күҥҥүтүн саҕалаан диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн кулун тутар 18 күнэ, бүгүн сэттиэлэбит күнэ аан күн буолар. Бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү кытта кыайыылаах-хотуулаах түбүктээх хэттилэни баҕарабыт. Буоларын да курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, төлпөмүт нүмерэ уларыйбат, 894 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах хоноллор бааларыттан эһиги хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт харса суох ыыталар. Сөп, оннотон саҥа сэттиэлэбиннэ дии, онон буллаҕаны күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар чахчы ситиһиилээх сэттиэлэ тосхойуохтун, толкуйдаабыккыт туоллун, ханаабыккыт хайаан даҕаны хатаныахтын. Инньэ диэн тураммыт үүммүт күҥҥэ Сахабыт сиригэр күммүт-дьылбыт туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сылдалта чааса киин улуустарга 27 күнүһүн 7 градус тымныы, Ленэргэ 31 күнүһүн 11 градус тымныы. Хоҕур улуустарга сырдалта чааска 24 күнүһүн 8 градус, Бүлүү умнаһынан 9, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ ылын тардыытынан сүүрбэ, күнүһүн 12 градус тымныы, арҕаа улуустарга 7, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар сырдалта чааска 35, күнүһүн 20 градус тымныы, Дьааҥыга 31, күнүһүн 16 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 7 градус тымныы. Туймаада хочотугар дьоллоох Дьугуста куораппытыгар сырдалта чааска 28 градус тымныы, Салгын баттаһана 766 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар оҕурууттан күндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 14-12 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Дьэ, ити курдук аламай күн сыламах күнтэн күн күүһүрэн, халлааммыт улам сымнаан иһэрэ барыбыт да сүргээбитин көтөҕөр. Билигин чахчы астык кэм үүннэ. Оҕо аймах дьон-сэргэ таһырдьа сылдьар, ким сноуборд, ким ханьыһар, ким хаҥкы диэбит курдук кыһыҥҥы бу спорт көрүҥнэринэн бу Саха сирин олохтоохторо кэлиҥҥи кэмҥэ диэххэ үчүгэйдик дьарыктанар буолбуттар. Оннук буллаҕа. Оннуктан хандал хаспыт халаллан кэлбитэ бэрт итэр. Бэрт уонна тыылааҥа күндэ үүнэн эрэллэр. Гынан баран доҕоттор маннык халлааннар албын диэччилэр, ол иһин хайаатар даҕаны халыннык таҥна сылдьыҥ, бэйэҕитин көрүннүҥ, иҥэмтиэлээх аһылыгы аһааҥ, спордунан дьарыктанын, чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьыҥ диэн эһигини алгыыбыт доҕоттор. Оннук ээ, били көрдөххө, оҕолор олох сорох оскуола оҕолоро диэххэ дии. Бэркэ оҕолор дьэ кубулхаттаах кулун тутарый диэн мээнэҕэ эппэттэр, онон таҥаскытын эрдэ чарааһырдыман диэн эмиэ ыҥырабыт. Сөп оннуттан үүммүт күн үгүс үтүө хонуна элбии туруохтун республика сүрүн сонуннарын болҕойуох. Үтүө сырдынан эфиргэ Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн Саха сирин үгүс улууһугар өрүс эстиитэ кэмигэр саҕаланара күүтүллэр. Өлүөнэ, Алдан, Амма уонна Халыма өрүстэргэ муус харара сабаҕаланар. Онуоха улуус салалталарыгар чопчу сорудах туруорулунна, 15 улууска биир куорат уокуругар үөрэтии үлэтэ саҕаланна. Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Быйыл ууга барбыт сиртэн дьону көһөрөргө 252 быстах кэмҥэ олоруу пуунун бэлэмнииллэр. Сааскы халаан содулун туоратыыга уопсайа 163 мөлүйүөн солкуобай үп көрүллүбүт. Искэн ыарыыны эмтиир диспансер үлэһиттэрэ Ньурба улууһун сэттэ нэһилиэгэр сырыттылар. Эмчиттэр ортолоругар онколог, УЗИ быраастара бааллар. Тустаах үлэ Доруобуйа национальнай бырайыагынан ыытыллар. Онкодиспансер главнай бырааһын солбуйааччы Татьяна Жарникова ыарыһахтары көрдө итиэннэ улуус киин балыыһатын терапевт быраастарын, фельдшердарын уонна акушердарын үөрэттэ. Бу кэрдэр туттарааһын буоллун, рентген, УЗИ сыллааҕыта үлэлиир эрэ дьон буолбакка, бу диспансеризация өттүгэр саастарын сиппит дьоннор обследование ааһыахтаахтар диэн оннук баар. Онто эппитим курдук бу Ньурба улууһугар олох үчүгэйдик ыытыллар эбит оннук диспансеризация. Саха сиригэр Земский учитель программанан учууталлары сүүмэрдээһин салҕанар. Программа чэрчитинэн республика кыра куораттарыгар, куорат тииптээх бөһүөлэктэргэ, нэһилиэктэргэ көһөн үлэлиир учууталларга 2 мөлүйүөн солкуобай төлөбүр көрүллүөҕэ. Сайаапкалары муус устар 15 күнүгэр диэри федеральнай портал нөҥүө туталлар. Бу программа олоххо киириэҕиттэн Саха сиригэр 89 педагог үлэлии сылдьар. Саҥа үөрэх дьылыттан өссө 11 учуутал үлэтин саҕалыаҕа. Уһук Илин уонна Арктика тирэхтээх сайдыыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция Москваҕа салҕанар. Ол курдук араас төгүрүк остуоллар уонна сессиялар кыттыылаахтара Хотугу муора суолун 12 35 сылга диэри таһаҕаһы тиэйиини саҥалыы туруоннуллар. Маны тэҥэ Уһук Илин уонна Арктика регионнарын сыыппараҕа көһөрүүнү үлэ рыногын инникитин дьүүллэһэллэр. Үгэскэ кубулуйбут Уһук Илин уонна Арктиканы сайыннарыы иһин бириэмийэни Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуонугар анаатылар. Приглашается на сцену Анатолий Николаев, ректор Северо-Восточного федерального университета имени Максима Амурского. Биһи университет уже хаһыс да сылын бу конференцияҕа ылаайы кыттабыт. Быйылгы конференция уратыта диэн бу юбилейный бу конференцияҕа буолбута. Быйыл биһи университеппыт федеральный булбута 15 сыла буолар. Элбэх оҥоһулунна. Үөрэтэр программаларбыт даҕаны наука, инновация өттүгэр ситиһилэрбит даҕаны улаханы биэрдилэр. Ону бу бэлиэтээн тураннар биһи Арктикаҕа өҥөбүт иһин биһиэхэ университеппытыгар бу маннык улахан наҕарааданы туттарбыттарын улаханнык үөрэн турабыт. Дьокуускайга Саха сирин табаһыттарын төрдүс съеһэ ыытыллыаҕа. Бу ый 16 сүүрбэһис күннэригэр республика 19 улууһуттан 205 делегат итиэннэ Россия регионнарыттан, Кытайтан уонна Монголияттан ыалдьыттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Пленарнай мунньахха кыттааччылар табаһыттар олохторун төрүт укулаатын харыстааһыны, бу хайысхаҕа ыччаты сыһыарыыны, онтон да атын тоҕоостоох боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Съезд чэрчитинэн араас быыстапка, дьаарбаҥка тэриллиэҕэ, онтон кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр Сайсары эбэҕэ табаһыттар республикатааҕы күрэхтэрэ ыытыллыаҕа. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Доҕорум Алексей Борисов хонуннарын кэпсиирин киһи истэ олоруох курдук уонна кинини хаҥа үлэтинэн ититигиссиннэ кэмиэ эҕэрдэлиибит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит дьэ саҥа үүммүт сэттиэлэҥ аҕатын сөпкө торумнуургутугар соустарбыт көмөлөрө сүбэ соустарбыт сүбэлэрэ көмөлөөх буолуоҕа. Онон истиҥ, сэҥээриҥ соустар сүбэлэрэ. Хой бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта үлэҕэ үтүө түгэннэри тосхойуо. Дуоһунаскар үрдээһин күүтэр. Биир идэлээхтэрин эйигин өйүүллэр, өйдүүллэр. Сэттиэлэ иккис аҥарыгар иирсээҥҥэ киирэн биэрэр куттал баар. Барыы-кэлии, айан табыллыаҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа сэттиэлэ табыгастаах кыахтары аҕалар. Олору туһаныахха наада. Араас ураты санаалары киллэриигэ туһалаах кэм. Ыарахан соруктары толороргор, таайан көрөр дьоҕургар эрэниэххин сөп. Айар эйгэҕэ үлэлиир дьон ордук табыллар күннэрэ. Игирэлэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта игин кынаттыыр. Суолталаах дьыланы быһаараргар, урут ситэрбэтэххин оҥороргор тоҕоостоох кэм. Сэттиэлэр ортотугар хорсун бырайыактарга ылсыаххын сөп. Саҥа билиигэ тардыс, дьоҕургун арый. Араак бэлиэлээхтэр Судургута суох сэттиэлэ, сөбүлэһии түһэрсэргэ уонна договор баттыырга табыгаһа суох кэм. Нэдиэлэ ортотуттан барыта үчүгэй өттүгэр салаллы, саҥа билии ыларга интэриэс үөскү, ол көмөтүнэн элбэх туһалаах дьоҕурдары баһылыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Эйигин ситиһиилээх сэттиэлэ күүтэр. Олоххор туһалаах дьону кытта сибээс олохтуоххун сөп. Суолталаах докумуону баттыырга тоҕоостоох кэм. Уруккуттан үчүгэйдик билэр киһигин кытта романтическай сыһыан саҕаланыан сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта уустук түгэннэри үөскэтиэҕэ, ол эрээри тулуурдаах уонна дьаныардаах буоллаххына уустуктары холкутук туоруоҥ. Дьыалабай эйгэҕэ үлэлиир буоллаххына табыллыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, сэттиэлэ балачча тыҥааһыннаах буоларыгар бэлэм буол. Хас хардыыҥ аайы кичэйэн толкуйдаа, ыксаллаах эрэниилэри биэримэ. Ону баҕар кыайан толоруоҥ суоҕа. Уустук кэмҥэ дьиэ кэргэниҥ уонна чугас доҕотторуҥ өйүөхтэрэ, күүс-көмө буолуохтара. Скорпион бэлиэлээхтэр. Бу сэттиэлэ табыгастаахтык саҕаланыа. Айар дьоҕуруҥ уһуктуо, онтукаҥ уустук быһыыга-майгыга быһаарыылары түргэнник буларга көмөлөһүөҕэ. Кимниин эрэ өйдөспөтөх буоллаххына, өйдөһөргө, өйөһөргө хайаан да түгэн көстүөҕэ. Ол эрээри бастакы хардыыны бэйэҥ оҥоруоххун наада. Охчут бэлиэлээхтэр Бу сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар ханна да тиэтэйбэтиҥ, ыксаабатыҥ, суһал быһаарыылары ылымматыҥ ордук. Кэллиэгэлэргин кытта мөккүөртэн куотарыҥ сөптөөх. Сэттиэлэ иккис аҥаара чэпчэки уонна бары дьыала табыгастаах буолуоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр. Тулулуур дьону кытта сыһыаны сымнатарга кыһалыҥ. Кыратык тулуурдаах, буоллаххына кыһалҕа сүтүө, туора дьонтон көмө кэлиэ. Улахан бырайыактары саҕалыыр наадата суох, ол оннугар билиҥҥи соруктары үчүгэйдик толор. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта тас көрүҥүҥ тупсуоҕа, олоҕу көрүҥ уларыйыаҕа. Кэллиэгэлэриҥ уонна салалтаҥ өйөбүлүгэр эрэниэххин сөп. Барыыстаах кэпсэтиилэр түмүктэннэхтэринэ, улахан суолталаах кыһалҕалары сатаан быһаарыаҥ. Балыктар. Хэттиэлэ хаҕалыныыта үгүстүк дьону кытта алтыһарыҥ наада. Салалтаҕа үчүгэй ситиһиилэри көрдөрүөҥ. Ол эрээри мээнэ аралдьыйбатыҥ ордук. Сэттиэлэ ортото уустук буолуоҕа, онон тулуурдаах буол. Көрөөччүлэрбит кулун тутар оҕуруотчуттарга саамай түбүктээх уонна саамай күһүҥҥэ күүтүүлээх күн буолар. Онтон күһүҥҥү үүнүүгэ акылаат уурар эппиэтинэстээх ый буолар эмиэ сарбахтаммат. Кулун тутар ыйга ыһыллар сибэккилэр туһунан тустарынан билсиэххэ, салгыы искусственнай интеллект кэпсиир. Дорооболоруҥ. Мин аатым Любовь. Оҥоһуу өй ыытааччыта буолабын. Бүгүн туһалаах сүбэ кэпсиэм. Оҕуруот аһын сүрүннээн кэтэх тиэргэннээх, даачалаах эрэ дьон ыһар буоллаҕына, сибэккини куорат таас кыбартыыратын олохтоохторо балканнарыгар, подъездтарын таһыгар кытта үүннэринэн сайын устата айылҕаны кытта алтыһар, кэрэни кэрэхсиир кыахтаахтар. Онон, бастатан туран, кулун тутарга ханнык сибэккилэри ыһар тоҕоостооҕун билиһиннэриэхпит. Элбэх сыллаах Рудбекия, Аквилегия, Тысячалистник, Виола, Дельфиниумда курдук кыстыыр, хас да сылы быһа үүнэр сибэккилэри даҕаны кулун тутарга ыһыахха сөп. Куһаҕана диэн, атырдьах ыйын бүтүүтүн эрэ диэки ситиэхтэрин, эбэтэр букатын да сибэккилэмиэхтэрин, эһиилгигэ бэлэмнэнэн силистэрин эрэ сайыннарыахтарын сөп. Биир сыллаах, ол аата быйыл сайын эрэ үүнэр сибэккилэртэн бу күннэргэ флокс, лобелия, брахикома, уһун уктаах бархатцы курдуктары олордон саҕалыырга уолдьаста. Кулун тутар ортото, синяя статица, биир сыллаах гвоздика бары көрүҥнэрин, георгин, элбэх сыллаах ромашка, колокольчик, портулак, остеоспермум, сальвия, цинераре, астра, бальзамин, нолана сиэмэлэрин ыһарга табыгастаах кэм. Оттон табак, клёма, агератум сиэмэлэрин кулун тутар иккис аҥаарыгар, ол аата нэдиэлэ курдугунан ыһыахха сөп. Диморфотика, кофе курдук сибэккилэри эмиэ билигин ыстахха, аны сайын улахан уктаах сибэккинэн дуоһуйар кыахтааххыт. Манан мин иһитиннэриим түмүктэнэр. Көрөөччүлэригэр астык күнү баҕарабын. Биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуоҥ. Көрсүөххэ диэри. Оҥоһуу өй онунун иһиттибит, онон дьэ хаһаайкалар кытаатыҥ. Оттон эһиги ыыппыт истиҥ эҕэрдэлэргитигэр киирэбит ол курдук таптыыр кэргэммин, аҕабытын, эһэбитин, хос эһэбитин, Россия Федерациятын үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитин, Россия Федерациятын уонна Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка туйгунун, Амма сэлиэнньэтин улууһун бочуоттаах олохтооҕун Николай Герасимович Гурьевы 75 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, санаан күүһэ мэлдьи холобур буолар. Эҕэрдэни кытта кэргэниҥ, оҕолоруҥ, кийиитин, сиэннэрин хос сиэннэрин дииллэр уонна күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн туругу, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин дииллэр. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон фастфуд диэн түргэнник буһар аһы үгүс дьон, ыччат дьон эмиэ сөбүлүүр. Сүрүннээн оҕолор ыччат үлүһүйэр, холобур фри хортуоппуй, бургер, кэтилиэтэ, панировкалаах куурусса арыыгы ыһаарылынан ааһан элбэх соустаах, туустаах, тумалаах буолан элбэҕи сиэтэххэ, дьэ биллэн турар куһаҕан. Онтон бу туох буортулаах аһылыгый уонна хайдах биһиги мантан туттунабытый? Ону кэлэр сюжекка истиэххэйиҥ. Статистика көрдөрөрүнэн, фастфуд хас биирдии киһи сүнньүнэн эдэр ыччат күннээҕи олохторугар кубулуйда. Ол гынан баран, кини биһиги эппитигэр симитэр дьайыытын туһунан тугу билэбитий? Фастфудка минньигэс ас элбэх эрээри, үгэс буолбут астарга болҕомто уурар наада. Ол курдук, бу картошка фрига уонна гамбургерга тыһыынчаттан тахса калорийдаах буолуон сөп. Ол эрэн бары буолбатах. Фастфудка сахары, тууһу элбэҕи куталлар, арыыга уонна күүстээх уокка буһар аска транжиры диэн баар. Бу киһи доруобуйатыгар буортулаах буолар. Куһаҕанын билэ-билэ сиибит. Нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ хайаан да сиир устудьуон Алексей Николаев буолар. Именно гамбургердары, картошка фрины, крылышки и тому подобное. Билиҥҥи кэмҥэ хакастыахтайын хэпти. KFC-нан, оннук маннык прям до дома. Так что фастфуду более-менее часто хиибин. Неделя түөттэ биэстэн диэби курдук. Өссө фудкортка заказ оҥорорбутугар психологическай аспект эмиэ оонньуур. Ол эбэтэр биһиги аспытын сороҕор бэйэбит тэйбэккэ талабыт. Үгүспүт тулалыыр эгэбититтэн тутулуктаах, атыттар минньигэс аһы сииллэрин көрдөхпүтүнэ, биһиги эмиэ боруобалыахпытын баҕарабыт. Тоҕо бу ора хигини диэх хигини диэххэ да? Тоҕо диэ. Оттон, во-первых, вкусно, минньигэс. Уонна, во-вторых, бириэмэтэ иин аҕыйах киһиэхэ экономный буолар. Типа, Хакастаатын аҕыйах кэминэн кэллэ, бүттэ диэбит курдук. Холобура, студеннар үөрэнэр кэмнэригэр, элбэх мероприятиеларынан сүүрэр кэмнэригэр туһалаах. Экспертэр этэллэринэн фастфуд элбэх калорийдаах, туустаах, саахардаах, витаминэ уонна минерала суох буолан доруобуйаҕа туһата суох дииллэр. Фастфуд уойууга, сүрэх-тымыр ыарыыларыгар, сахарнай диабекка уонна да араас ыарыыларга тириэрдиэн сөп. Ким биир элбэҕи сиэтэххэ дьайар, холобура, ожирениеннан ин страдайдахха холобура. Ну уонна способах приготовления хим биир туох эрэ химия баар бо. Онто сылтаан ол хим биир хайдаар гынан дьайара боло здоровья. Хайдах фастфудтан аккаастанабытый биитэр кыччатабытый? Бастатан туран аһылыккытын эрдэттэн былаанны сатаан. Онлайн фудкорт менютун көрүн уонна доруобай аһылыктаах сирдэри талын, холобур, сибиэһэй салааттары эбэтэр натуральнай аһылыктары. Уонна утах туһунан умнума, гаастаах утах оннугар ууну эбэтэр тута ыгыллыбыт соктары талын. Билигин бу фастфуд сиргин кычта эбэтэр тохтото сатыгын да? Хор аһаа буоллаҕына ханнык ньымалары туттаҕыный? Аха, тохтото сатыгын. Мин санаабар самое главное бириэмэҕин үчүгэйдик планируйдуоххун наада, чтобы бириэмэҕин үчүгэй элбэх свободный время баар буоллаҕына бэйэн астанарын курдук, бэйэн үчүгэй бэйэн астаммыт аскын киирин курдук оччоҕуна фастфуду хайдар гына кыччатахха киһини. Чөл олох олох төрдө. Сороҕор бэйэҕин ачалатан сиэххэ сөп, гынан баран кэмнээ. Доруобай буолун уонна бэйэҕитин көрүнүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон күн устата хас биирдиибит төлөпүөн, көмпүүтэр буоллун араас гаджеттары туттабыт. Оттон бу тэриллэрбит киһи доруобуйатыгар эмиэ араастык дьайыахтарын сөп эбит. Онуоха бүгүн көмпүүтэртэн хараҕы харыстыыр ачыкы туһунан сырдатабыт. Бу тэрил туох туһалааҕый уонна хайдах киһи доруобуйатын харыстыырын Николай Федоров сырдатар. Бу Мария. Кини хас күн аайы сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска диэри көмпүүтэр иннигэр олорон үлэлиир. Биллэн турар, маннык үлэ доруобуйаҕа күүскэ дьайар. Онуоха Мария кэтэн олорор ачыкыта ырааҕы көрдөрөрүн таһынан, көмпүүтэргэ үлэлииргэ аналлаах буолан хараҕын харыстыыр. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы компьютеры көрөн олоробун. Ол быһыгар телефоннаахпыт диэбит курдук сарсыардаттан түүҥҥэ дылы. Ол иһин син харыстыыр быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ, окулист хараҕы көрөр бырааһым хараҕым улаханнык мөлтөөбөтөх диир. Ну, син биир мөлтүүр, конечно, но наһаа күүскэ буолбатах. Көмпүүтэр иннигэр олорон үлэлииргэ аналлаах ачыкы халлаан күөх фиолетовай, ультрафиолетовай, кылгас долгуннаах спектрдар дьайыыларын намтатар буолан хараҕы күүскэ күүрдүбэт. Харах сылайарын, харах харахтан уу тахсарын, аһыйарын эҥин барытын намтатар. Уонна киһи үлэлиирин арыый үрдэтэр. Буортута диэн сырдыгы 100% киллэрбэт. Уонна өҥү, дьүһүнү араарары кыратык уларытыан сөп. Уонна качествота суох буоллаҕына харахха буортута куһаҕан, куһаҕаннык дьайыан сөп. Бу маннык ачыкыны кэтэн түүннэри-күнүстэри көмпүүтэргэ оонньоон доруобуйабар туох да куттал үөскээбэт диир дьон эмиэ баар эбит. Бу сыыһа санаа буолар. Маннык ачыкы хараҕы эрэ харыстыыр. Уһуннук күөх экран иннигэр олорор биллэн турар сискэ өй-санаа үлэтигэр куһаҕаннык дьайар. Онон үлэһит дьон быыс бириэмэ булан тураҥҥыт хаамыталааҥ, эти-сиини эрчийэн ыларгыт булгуччулаах. Ну, сейчас очень много кто работает с телефонами, с компьютерами постоянно, поэтому спрос сейчас идет большой. И средняя стоимость, ну, на линзы это начинается примерно около 5-7 тысяч. На сами очки это где-то около 8-9 тысяч, все зависит от оправы, от линз, так, так, так или иначе. И от зрения, конечно, можно сделать и с диоптриями при желании. У нас есть две линзы, одна будет с компьютерной защитой, другая без. Мы смотрим, которая без. Вот у нас фонарик специальный с синим цветом, с ультрафиолетом. Тут, если смотреть, он проходит, то есть сразу видно. Если же мы берем с защитой от синего цвета, не проходит ничего. Көмпүүтэр ачыкытын атыылаһарга линзата правата табыгастаах буоларгар болҕомтолоох буолуҥ. Хараххыт мөлтөх буоллаҕына, хос-хос саҥа ачыкы ылан ороскуотурбат туһуттан көмпүүтэртэн хараҕы харыстыыр диоптрийдаах ачыкыны оҥотторуҥ. Бу ачыкы харах тулуурун үрдэтэр буолан, күн устата көмпүүтэр иннигэр олорон хараҕым наһаа күүскэ сылайбат. Ол да буоллар, доҕоттор, эһиги бу маннык ачыкына тылыһыаххыт иннинэ идэлээх дьонтон харах бырааһыттан сүбэлэтэргит булгуччулаах. Николай Федоров, Андрей Секритов, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Тохсус төгүлүн тэриллибит «Знатоки природы» диэн ааттаах тэрээһиҥҥэ ыраахтан чугастан региональнай күрэххэ эдэр экологтар кыттыыны ыллылар. Салгыы Бүлүү улууһа сырдатар. Бөкчөҥө орто оскуолата үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ агро хайысханы тутуһар. Оҕолор манна чинчийэр, оҥорон таһаарар үлэнэн ситиһиилээхтик дьарыктаналлар, эмтээх үүнээйини хомуйаллар, сайын устата оҕуруот аһын арааһын олордоллор. Итиэннэ бу үлэлэринэн куруук бастыҥнар. Биһиги оскуолабытыгар бизнес-инкубатор үлэлиир, эмтээх оттору хомуйабыт, араас чэйдэри оҥоробут, кытыантан ароматизатор мазь оҥоробут. Сайын оскуолаҕа лааҕыр үлэлиир, элбэх оҕуруот аһын үүннэрэбит. Бүгүҥҥү үнньүгэ биһиги оскуолаттан икки команда кыттар. Тулалыыр эйгэни харыстыырга, көтөрү сүүрэри отун-маһы, үнээйини билэргэ туһалаах тэрээһин. Ити курдук манна тулалыыр эйгэни билиигэ, айылҕаны харыстыырга туһуламмыт экологическай интеллектуальнай оонньууну география учуутала Петр Калачев аан бастаан 2016 сылга тэрийиэҕиттэн үтүө үгэскэ кубулуйда. Ол курдук быйыл тохсус төгүлүн ыытыллан, ыраахтан-чугастан эдэр экологтары түмтэ. Бу тэҥнээн көрдөххө, айылҕаҕа сыһыана лаппа уларыйбыта. Бу оонньуу да дакаастыыр һэ. Ити «Шаг будущее» конференцияларын да көрдөххө, бу экология хайысхатыгар оҕолор үлэлэрэ, үчүгэй үлэлэр, бу сыһыаннара лаппа тупсан иһэр диэн сыаналыахха. География, биология билиилэрэ киэҥ. Билиҥҥи бүгүҥҥү оонньууга бу географияттан, экологияттан, биологияттан элбэх ыарахан боппуруостар турбуттарын спокойно, достойно эппиэттээтилэр. Тилиһэ оскуола агара направленно хайысхалаахпыт. Бэйэбит улахан оҕуруоттаахпыт. Эмтээх отторунан биһи үксүн туттабыт кытыаны. Уонна чайдары, Иван чайдары. Ол онон маас оҥоробут, настойдары оҥоробут. Туохха бу бизнес-инкубатор нөҥүө быыстапкаларга кыттан атыылыыбыт. Билигин Дьокуускайга биир маҕаһыыны кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит продукциябытын онно туттаран атыылыыбыт. Урукку сылларга оонньуу улуус иһинэн барар буоллаҕына, быйылгыттан региональнай буолла. Барыта алта оскуолаттан тоҕус хамаанда кэлэн биэс түһүмэхтээх тургутууну ааста. Бу күн кыттааччылар тулалыыр эйгэни харыстыырга истиэнэ хаһыатын оҥордулар, айылҕа харыстабылыгар ыйытыктарга хоруйдаатылар. Бу Петр Серафимович Калачев тоҕус сыл ынараа түөр тэрийбит бу интеллектуальнай оонньуутугар кэлэммит бу хуйалыыбыт уонна сылын аайы таһыма үрдээн иһэриттэн киһи сэргиир. Компьютер эйгэтэ ситимэ күүскэ киирбит кэмигэр оҕолору айылҕаҕа сыһыарарга, айылҕаҕа чугас буолалларыгар бу курдук күрэх Бөтүҥ оскуолатыгар кииннээн ыытылла турара уонна бу үгэс кэҥээн иһэрэ кэрэхсэтэр. Күрэххэ сыллата улуустааҕы айылҕа харыстабылын инспекцията итиэннэ Бүлүү күөх курдааһына экологическай фонда кыттыһар. Ол курдук Дмитрий Макаров аатынан «Зеленый пояс Вилюя» фонда нэһилиэнньэни айылҕаны тулалыыр эйгэни харыстыырга угуйар соруктаах 2013 сыллаахха тэриллибитэ итиэннэ Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын салайбыт Дмитрий Макаров аатын үйэтитэр аналлаах. Биһиги фондабыт Бүлүүгэ эрэ буолбакка республикаҕа кытта биллэрдиэххэ сөп. Элбэх граннары ылан турабыт. Фонда ис дьиҥэ тэриллээһинэ эдэр ыччаты, оҕолору экологияҕа үөрэтии, айылҕаҕа чугас сыһыан буоларын уонна айылҕаны харыстыы үөрэнэллэригэр күүскэ үөрэтии буолар. Ол туһуттан Прасковья Гаврильевна дендропарк тэрийбитэ 2018 сыллаахтан хаҕаламмыта үлэтэ. Бүтүн оскуолатын кытта үлэлэспиппит тоҕус сыл буолла. Знатоки природы диэн интеллектуальнай экологическай оонньуу оҕолору иитэр, үөрэтэр өттүтүгэр акциялар, итинник лекциялар, оонньуу күрэх быһыытынан тэрийээһин ордук туһалаах уонна оҕолорго тиийимтиэ диэн сыалтан тэриллибитэ. Хампалар оонньууну көтүппэккэ кытталлар, быйыл даҕаны бэлэмнэнэн, анаан кыайардыы оҥостон кэлбиттэр. Тохсус класс үөрэнээччитэ буолабын. Бу маннык «Знатоки природы» диэн тэрээһиҥҥэ бастакыбынан кэллим. Хампа оскуолатын бастакы командатыгар сырыппытым. Үчүгэй баа тэрээһин ааста. Оҕолор бары бэлэмнээхтэрэ көстөр, бары үчүгэй баатык кытыннылар. Айылҕаҕа сыһыаннаах вопростарга эппиэттээтибит. Оонньуу бөҕө оонньоотубут. Барыта Творческай, интеллектуальнай, биология, географияны предметтерин тытан ыллыбыт. В общем, без турдаах этэ. Биһи командабыт бу оонньууга бастаата, үөрдүбүт, көттүбүт. Эһиил эмиэ кытта кэлиэхпит. Ити курдук ийэ сири харыстыы кини көтөрүн сүүрэрин, үүнээйитин отун-маһын кэлэр кэнчээри ыччат билэ улаатарыгар бу курдук оонньуулар туһалаахтар. Оҕо аймах элбэҕи билэр, үөрэтэр, чинчийэр буолан эргиччи сайдыылаах, киэҥ билиилээх буолан тахсар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Оттон Нам Хатырыгын үөрэнээччилэрэ 80 үтүө дьыала аахсыйаны ыыталлар. Бу туһунан оҥоһуу өй сырдатар. Дорооболорун! Эфиргэ Антон, оҥоһуу өй ыытааччыта. Быйыл Нам улууһун Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатыгар Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну, өрөспүүбүлүкэҕэ Ийэ дойдуну көмүскээччи, Нам улууһугар Кыайыы сылларынан 80 үтүө дьыала аахсыйа биллэриллибитэ. Бу күнтэн ыла оҕолор анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр, бэтэрээннэргэ, аҕам саастаах дьоҥҥо күүсэ-көмө, өйөбүл буолан, тиэргэннэрин хаарын күрдьүөхтэрэ, ыраастыахтара. Эһиги эмиэ үтүө дьыалаҕа кыттыһыҥ диэн ыҥырабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күҥҥүт эһиэхэ түүнэрэ түстээтин, кэрэнэр кэрэһэлээтин, туппуккут эрэ тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылбытын аныыбыт. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт, үтүө хастарданан. Муус устар үһүс күнүттэн өрүһү туоруурга уонна Бүлүү, Халыма федеральнай суолларга таһаҕас ыйааһынын намтатыы былааннанар. Муус устар онус күнүттэн региональнай уонна муниципальнай суолталаах айан суолларыгар итиэннэ хотугу уонна арктическай улуустарга таһаҕас ыйааһыныгар хааччахтар киириэхтэрэ. Оттон өрүһү туоруур уонна кыһыҥҥы суоллар киин улуустарга муус устар 15, онтон Арктика уонна хоту улуустарыгар бу ый 20-25 күннэригэр сабыллыахтара. Онуоха күн-дьыл туругуттан кэккэ уларыйыы киириэн сөп. Уһук Илиҥҥэ бүддьүөт кредитинэн дьиэ-уот тутуллар. 2 021 кыһылтан бэттэх 350 тыһыынча квадратный метрэ дьиэ тутулунна, 4 тыһыынча үлэ миэстэтэ таҕыста, 107 миллиард солкуобай инвестиция көрүлүннэ. Бу туһунан Россия вице-премьерэ Марат Хоснуллин иһитиннэрдэ. Кини Россия президенин дьаһалынан оҥоһуллар Уһук Илин куораттарын мастер-былааннара дьон-сэргэ олоҕун усулуобуйатын тупсарарга, чэпчэтэргэ туһуланарын туһунан эттэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Уһук Илиҥҥэ 277 бырайыагы өйөөтүлэр. Монополияны утары сулууспа маҕаһыыннар сыананы эбиини намтата табаардарын кэккэтин хаҥатарга этии киллэрдэ. Сулууспа Россия тутулуга суох ситимнэрин союһуттан ити ирдэбил тутуһуллар табаардарын туһунан саҥа иһитиннэриини биэрэллэрин ирдээтэ. Итиэннэ сулууспа ас-үөл 29 көрүҥэр сыананы эбиини кэтээн көрөн үөрэтиэҕэ. Ирдэбили кэһии тахсыбыт түгэнигэр туһааннаах миэрэни ылыахтара. Дьокуускайдааҕы кадр киинигэр үлэ көрдөөччү ахсаана 39 бырыһыанынан аччаата. Онон билиҥҥитэ 1021 киһи үлэ туоһуласпыт, кинилэртэн аҥаарын учуокка туруорбуттар. Бу дьоҥҥо хас биирдиилэригэр тус былаан оҥоһуллар, онно кини туох идэлээҕиттэн саҕалаан, ханна үлэлиир баҕалааҕа барыта суруллар. Маннык систиэмэ үлэни түргэнник буларга суолталаах. Онтон күн бүгүн мин үлэм сигэҕэ 1418 үлэ миэстэтэ баарын туһунан иһитиннэрии тахсыбыт. Ол курдук 1418 үлэ миэстэтэ бу Дьокуускай куоракка баар. Онтон ордук сулууспалаах дьоннорго ирдэниллэр. Ол эбэтэр бионхетте ыла 5 дьэһэтэй буолар, 815 аһаҕас үлэ миэстэтэ. Ордук манна специалистэр, инженердар, полицейскайдар, быраастар наадалар. 603 рабочий аһаҕас үлэ миэстэлэрэ бааллар. Официаннар, продавецтар, бу муоста уһуйааччылар уонна ити суолу хомуйааччылар ирдэниллэллэр. Дьокуускайга Готов труду и обороне многоборье федерацията мунньаҕа ыытылынна. Тэрээһин республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Анатолий Семенов салайан ыытта. Көрсүһүүгэ ааспыт сыл түмүктэрин, ситиһиилэри итиэннэ кэлэр кэмҥэ былааннары дьүүллэстилэр. Анатолий Семенов бэлиэтээбитинэн, ааспыт сылга ситиһиллибити салгыыр, өссө үрдүк таһымҥа тахсар үлэ ыытыллыаҕа. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Улуу Кыайыы 80 сылыгар Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар анаммыт Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын, үлэ геройун, Бүлүү ГЭС тутуутун салайбыт Батенчук Евгений Никонорович туһунан көрүҥ. Никанор. Үтүө сарсарданнан күндү күөх экранның көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Улуу Кыайыы уһун сылын көрсө бүгүн Түгэн кэрэһит рубрикаҕа Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕын Бүлүү ГЭС тутуутугар сүҥкэн кылаатын киллэрбит үлэ геройун Батинчук Евгений Никанорович туһунан билиһиннэриэхпит. Алмааһы хостооһун үлэтэ Саха сиригэр Мирнэй куоракка 1956 сыл тохсунньу бэһис күнүгэр СССР министрдэрин сэбиэтин аны уурааҕа тахсыаҕыттан саҕаламмыта. Алмаас промышленноһын электроэнергиянан хааччыйар сылтан Бүлүү ГЭС тутуута саҕаламмыта. Бу көстөр түгэн санаата диэн Илин Сибиирдээҕи киинэ студия 1966 сыллаахха устубут документальнай киинэтиттэн ол бириэмэҕэ республика олоҕор уһулуччу суолталаммыт Бүлүү өрүскэ тутулла турар гидроэлектростанцияны көрөбүт. 1958 сыллаахха Коммунистическай партия киин комитета Евгений Никанорович Батинчукка Саха СССРга Бүлүүтээҕи ГЭС тутуутун салайарыгар этии киллэрбит. Ыарахан үлэттэн чаҕыйбакка, ирбэт тоҥ буорга аан бастакыннан киэҥ далааһыннаах тутууну уопуттаах салайааччы, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Евгений Никанорович Батинчук салайбыт. Евгений Никанорович 1914 сыллаахха рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Сэрии саҕаланыытын арҕаа кыраныыссаҕа сулууспалыы сылдьан көрсүбүт. Кырыктаах кыргыһыыга хорсуннук сэриилэһэн, Кыһыл Сулус ордьаҥҥа наҕараадаҕа түһэрбиттэрин кыайан ылбатах. Төгүрүйүүгэ түбэһэн элбэх саллаат билиэҥҥэ түбэспит. Олор истэригэр Евгений Батинчук. Немец билиэнигэр сытан бэйэни көмүскэнии диэн кистэлэҥ кэмитиэти тэрийэн салайбыт. Бэйэтин партийнай билиэтин нүөмэринэн хаһыат таһаарбыт. Кэлин босхолонон баран төһө да элбэх мэһэйи, бобууну көрүстэр буруйа суоҕа дакаастаммыт. Сэрии кэнниттэн тутааччы гидротехник идэтин толору баһылаабыт уонна олоҕун тиһэх күннэригэр дылы идэтигэр бэриниилээхтик, чиэһинэйдик үлэлээбит. Онтон бу түгэҥҥэ эһиги көрөҕүт «Накануне» диэн 1967 сыллааҕы киинэ дөкүмүөнү. Саха СССР обкомун бастакы секретаря Гаврил Иосифович Чиряев агрегаты холбуурун, Бүлүүгэ тутулларыгар кыһын 5-60 градуска ыарахан условияҕа тимир техника кытары тулуйбат тымныытыгар 15 тыһыынча тутааччы үлэлээбит. Саха сирин арҕаа өттө уотунан хааччыллыбыт. Бу баараҕай тутууну туох баар сыратын, сылбатын, олоххо, үлэҕэ уһаарыллыбыт билиитин ууран туран Евгений Никанорович Батинчук салайбыт. Тутааччылар кинини убаастаан Баайта диэн ааттыыллар эбит. Евгений Никанорович Бүлүүгэ гидроэлектростанция тутуутун тэрийсибит, алмаас промышленноһын сайдыытын уһансыбыт киһи эрэ буолбатах. Кини гражданин, патриот, буойун, үрдүк таһымнаах салайааччы буолар. СССР Верховнай Сэбиэтин уурааҕынан үлэҕэ үрдүк ситиһиилэрин иһин 1981 сыллаахха Евгений Никанорович Батинчукка Социалистическай үлэ дьоруойа Ленин уордьана уонна СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун грамотата туттарыллыбыта. Улуу Кыайыны уһансыбыт Бүлүү гээһин тутуутун тэрийсибит үтүө киһи Евгений Никанорович Батинчук аата үйэлэр тухары өлбөөдүйбэт, өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, махтанабыт. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Дорогие жители и гости столицы, 20 марта на озере Сайсары состоится самое яркое, самобытное и зрелищное событие этого года – съезд оленеводов. В программе гонки на оленях упряжках, игры оленеводов, выставка-ярмарка народных промыслов, республиканский конкурс «Кочевая семья» и многое другое. Ждем вас! Будет интересно! Күндү көрөөччүлэрбит, устуудьуйабытыгар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук табаһыттар төрдүс сийиэстэрин туһулаах кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук Саха Республикатын табаһыттарын союһун бэрэссэдээтэлэ, Эбээн Бытантай улууһун кочевник, көс община салайааччыта Альберт Колесов ыалдьыттар үтүө садан Альберт. Үтүө сарданан жараах улуустан ыалдьыппытын көрсөбүт Альберт Кочевник көс община салайааччыта буолаҕын дии Эбээн Бытантайга. Атын бэйэҥ хаһаайыстыбаҥ туһунан эмиэ сырдат эрэ. Төһө төбө табаны көрө истэн кэллигит? Үтүө күннэн. Хаһаайыстыбан туһунан? Кочевник родовая община директорынан бэйэм. Уонна бу Союз оленеводов Якутии председателинэбин. Бу төрдүс съезд оленеводов Буолаары турар уон ахсыстан хүрбэ биирскэ дылы. Эп дьоллоох дьуурса куораппыт куораппыт Дьөлчөөр саалатыгар Сайсара бөҕөтүҥҥэ буолар. Ыалдьыттарбытын оттон ыҥыран кэбиһиэххэ эрдэттэн туох күүтэри биһи ыалдьыттарбытын? Ярмарка, күрэхтэһии. Аха, отон ханатын этереп булха бу маннык съезд алта хир алта хылга биирдэ ыытыллар дии. Онон булаан дьэ алта хыл буола-буола ыытыллар тэрээһин чахчы күүтүүлээх буолар уонна 19 улуустан диэтибитти кэлэн кыттыҥлаар сылдьаллар уонна бу бэл диэтэр эбээн бытаттайтан курдугураах хиртэн бу табаларын Хөмөлүөтүнэн диэтибитти. Хөмөлүөтүнэн Хайдах транспортировкатын туһунан кэпсэтиэххэ эрэ холобур. Табалары. Самолет кууган аҕаллылар табаны. Хас табаны дьэгэллэр? Ыраах районуттан. Ыраах улуустаттан самолет кууган аҕаллылар. Хүрбэччэлии таба. 15 дии, 18 дии табаны. Барахсаттар тулуйаллар эбит инник айаны. Тулуйан булар. Аһылыктарын хайдах гына лабыктаны холобур дьэгэллигит? О, блин, вольный быыпа сылдьар. Ыытан дьэбит. А так лабыкталаах кэллилэр. Уктан кэллилэр дэ, тиэнэн кэллигит. Уктан кэллилэр. Күрэхтэһиилэргэ киириэххэ, табалар күрэхтэһии таба хүдүүтэ буолар. Таба хүдүүтэ буолар. Таба хүдүүтэ буолар. Ити күрэҕэ хайдаҕа итиннэ. Үрдүүр олорсон барабын да бите сырҕаа хосторон эҥин бар. Та уучах диэн үрдүүр олорсон хүддэллэр. Онна хыргыннан. Дьэ, дьоллоох дьолсо кур олохтоохторо һылгы үрдүүтүн көрө үөрэммит буоллахтарына, дьэ, бу күн эһиги таба үрдүүтүн көрүөххүт, хоту дойду улуустара хайдах олохтоох дьаһахтаахтарын эһиги ярмаркаҕа көрүөххүт оннуттан Наһаа тыҥааһыннаах буолааччы манна тыҥааһыннаах баҕайы буолара буолуо. Оттон уонна эбээн Бытантайга элбэх община бар дии. Хас эмэ община. Хас эмэ община бар, хас эмэ тэрилтэ бар, таба иитэр. 12 тыһыынча таба бар. 12 тыһыынча. Эйэне эйэне буллаҕына бу кочевник Кочевник. диэн дии. Түөрт тыһыынчаны иитэн олорор кочевник. Үлэһиттэр эдэр үлэһиттэригин бааллар дуо? Табаны көрөр. Онтон хомойуох иһин аҕыйаан иһэр. Ити биир тыын кыһалҕа буолар буолар аата дии. Хөп туох олунньу бүтэһик баскыһынньатыгар последнее последнее воскресенье февраля ди табаһыт күнүн бэлэтииллэр ылын ахсын табаһыт күнүн хайдах бэлэтээтигитий Оһо бэлэтиилик бэбиэдэссө. Хаһан бэлэтиэхтээххити? Ол хүрбэ аҕыс хүрбэ тоҕус мартка. Турар диэ. Альберт ити төннүөххэр ити ыйыттым дии бу табаһыт олох тиийбэт диэтибин бэйэм Муомаҕа эмиэ тиийэ сылдьыбыттаахпын сөп онно улахан чистай диэн дээх үчүгэй иһиргэ эмиэ хас эмэ общинаҕа ыалдьыттаан турабын онно чахчы көрдөххө табаһыт дьон олох ата эдэр бile оҕону кыра дааттан иитэллэр эбит онну көрөргө истэргэ уонна кадр чахчы аҕыйах диэн эмиэ бэлиэтээбиттэрэ эһиэхэ эмиэ ити кыһалҕа баар Бар. Ити хахарыгар бартыгар бар. Ону дьэ бу съезкэ оттон араас хайысхаларынан боппуруоһу туруорар буолуохтааххыт дии. А ити ити перспективаны дьэ ити бу съезкэ хаста күнү бу ырытыахтаахпыт. Эн бэйэҥ анаҕараттан хайдах гыннаҕына бу ыччат таба иитиитигэр тардыһыаҕай? Туох үлэни ыыттахпытына? Дьэ ону билигин баарсыахпыт. Бу съезкэ ону баарсаары кэллибит. Сөп. Оннуттан бу съезд чэрчитинэн күрэхтэһэбит уонна өссө конференциялар эмиэ ыытыллаллар буоллаҕа дии. Күрэхтэһии кэмигэр. Барыта ыытыллаллар. Уоннаттан Алта, Нерюнгри курдук оройуоннартан итиэннэ бэл диэтэр Кытайтан эмиэ кэлэллэр диэн. Монголияттан, Кытайтан. Табаһыттар кэлэллэр. Уонна Россияттан Тува, Ааспыт съезкэ Ямал. кыттыыны ылбытым буолуо дии. Ылан аха. Хайдах ааспытай? Үчүгэй. Уон хэттэллак. Күтүрэ улахан тэрээһин буолубут да. Уон хэтте аҕыс сыл буолла. Оттон бу ковид мэһэйдээбит. Дьигинэ ол алта сыл булбатах түөрт сыл буола буола буолуохтаах. Бу съезтэн дьэ тугу күүтэҕит, көһүтэҕит? Онтон туох эрэ хаҥаны туох эрэ хаҥаны ылыныахпыт диэн табаһыттар. Опыт атастаһыы курдук буолара буолуо дии. Хас эмэ оройуонтан кэлэн дьон кыттыыналар буолаллар буоллаҕа дии. Хэп ыалдьыппытыгар махтанабыт, итиһиилээх күнү баҕарабыт, онон таба табаһыттар съезтэрэ үрдүк таһымҥа аастын диэн биһиги бэйэбит баҕа санаабытын этэбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит Судаарыстыбаннай эстрада театра уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания билиһиннэрэр. Сулустар 2025 ырыа күрэҕэ быйыл бэһис төгүлүн өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан айар талааннаах ыччаттары түмтэ. Барыта 15 кыттааччы кылаан үктэлгэ тахсаары күннэтэ кыһаллар. Онтон бу күннэргэ кинилэр кинилэргэ анаан араас маастар-кылаастары ыытыллаллар. Саҥа билиини биэрэр элбэххэ үөрэтэр дьарыгы Саха Өрөспүүбүлүкэтин үрдүлээх артыыһа Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча театрын артыыһа, педагог Алла Витальевна Бузмакова ыытта. Үөрэх сүрүннээн сөпкө тыыныыга уонна сөпкө ыллааһыҥҥа туттуллар эгэлгэ албастарга ананна. Балтараа чаас устатыгар үгүһү көрдүлэр, кистэлэҥнэри иҥэриннилэр. Кыттааччылар билиммиттэринэн элбэх дьарыгы кытта аан бастаан билсибиттэр уонна туһатын тута эт хааннарынан уонна харахтарынан сөҕө көрбүттэр. Инникитин кэлэр көлүөнэлэргэ үллэстэргэ бэртээхэй эбит диэн санааларын үллэһиннилэр. Мне кажется, это вообще основополагающие вещи, как и в бытовой речи, как и в публичных выступлениях, так и в вокале. Потому что без дыхания мы не можем строить длинную фразу. Мы начинаем подхватывать дыхание, и такая случается истерика на сцене, там, перед зрителями или перед любой публикой. А артикуляция важна для того, чтобы мы правильно извлекали все звуки и доносили именно ту информацию, которую хотели бы донести. Ведь частенько бывает, что ты там эффект рети. Чего, чего сказал? А чтобы таких казусов не происходило, конечно, важно заниматься и артикуляцией, и дыханием, и вообще дикция в целом, и звучанием. Для вокалиста это очень важно. Я сегодня, конечно, столкнулась с ними в первый раз, ничего о них не знаю, но вижу, как горят их глаза. И я, конечно, каждому участнику, они такие яркие, такие самобытные, такие интересные, я, конечно, каждому из них желаю успеха. И это независимо от того, какие там места они займут на проекте, важно о себе заявить и важно не останавливаться на достигнутом. Поэтому каждому желаю большого творческого пути. Даҕатын эттэххэ, кыттааччылары өссө да киэҥ далааһыннаах бырагыраамма, араас үөрэхтэр, маастар-кылаастар, күүтүүлээх, күүстээх дьарыктар күүтэллэр. Сулустар күрэс күннүгүн итиэннэ түһүмэхтэрин бүгүҥҥэттэн киэһэ ахсын биһиги ханаалбытыгар тоҕуһу 45 мүнүүтэ ааһыыта көрүөххүтүн сөп, көтүтүмэҥ. Оттон муус устар сүлбэ түөрт, сүлбэ биэс күннэригэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын сыанатыгар главнай режиссер Екатерина Тайшина туруоруутугар аан дойдуга аатырбыт «Щелкунчик» балет тахсыаҕа. Саҥалыы көрүүлээх туруорууга бэлэмнэнии көдьүүстээхтик ыытыллар. Бу күҥҥэ көстүүмнэр, декорация тигиллэр, сыана атрибутиката оҥоһуллар. Театрга Нюргиана Егорова ыалдьыттаата. Театр декоративнай сыаҕар үлэ күөстүү оргуйар, ол курдук дьэ сыана күлүмүрдэс уоттарыгар күлүмнүү оонньуохтаах үрдүгэр ыйанар түөрт аҥаар метрэ үрдүктээх паадуганы худуоһунньуктар килиэйдээн оҥорон таһаардылар уонна дьэ билигин Щелкунчик саамай аптаах, алыптаах чааһыгар киирдилэр. Ол курдук кинилэр харыйаны уонна харыйа оонньуурдарын оҥоро сылдьаллар. Театр биир саамай ураты тыыннаах сыаҕа. Манна көрөөччүгэ испэктээк уопсай көстүүтүн, уобараһын дьэҥкэтик биэрэр декорациялар оҥоһуллаллар. Бу ыһытар декорация холобура многослойнайдарга киирсэр. Манна прозрачный өттө капрон, ол үрдүнэн бээс клейдэнэр, ол үрдүнэн дьэти ол органза эҥин. Ити барыта объем биэрэр. Бу үһүс туруута мин үлэлиир кэммэр. Конечно, атын анарааҥы декорациялартан туга уопсай конвата да атын, туга смысла даҕаны хайдах эрэ арый сахатытыы соҕус барыан барыах курдук диэх курдук. Онтон дьэ декоративнай сыахтан иистэнньэҥнэр сыахтарыгар киириэхэйиҥ манна дьэ икки хоһунан Сүүстэн тахха балеринаҕа иистэнньэҥнэр күннэтэ көстүүмнэри тигэ сылдьаллар. Уопсайа оттон бу Щелкунчик балетка үс сүүстэн тахса көстүүм тигиллиэҕэ. Көстүүмнэр 70 бырыһыаннара бэлэм. Худуоһунньук Сардана Федотова бу иннинэ театры кытта биирдэ үлэлэһэн турар. Ол эрэн классическай балекка аан маҥнайгытын ылыста. Солистар буоллаҕына үс састаах буолаллар, ол иһин количество элбээн таххар уонна массовкабыт элбэх. А так буоллаҕына бу спектакль «Щелкунчик» быйылгы постановката уруккуларга холоотоххо более маннык постельнай өҥнөөхтөр. Бу еще незаконченный вид буоллаа дьэ, уонна өссө манна страза туох камни гына биллиэхтээхтэр. Онтон маһыллатар тимири уһаарар уус илиилээх маастардар үлэлэрэ сотору силигин ситиэ. Пуфиктары, кириэһилэлэри туттардылар, аны билигин улахан чыычааҕы, пушка станогун былаһааккатын бэлэмнииллэр. Көлөһөбүт биһиэнэ бу курдук үлэлээх фанерный уонна мас. Мантыгыбыт барыта эргийэр буолуохтаах, действующий буолуохтаах барыта үлэлиир буолуохтаах. Ону уже мантыгыбытыгар подшипник туруораан, хайаан бардын үчүгэйдик туох кэмигэр, премьера кэмигэр тохтоон хаалбакка үчүгэйдик эргийэр игин буолуохтаах була барыта. Бу курдук театр хас да сыаҕынан сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри тура тэбинэн маастардар аатырбыт Петр Чайковскай Щелкунчик балетын ураты көстүүтүгэр кыһаллаллар. Силигин сиппит сиэдэрэй үлэни муус устар бүтүүтэ көрүөхпүт. Юрген Егоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Мындааба спортивнай оскуолата 65 сылын юбилейдаах сылын көрсөр, ол туһунан кэпсэтиһии буолуоҕа. Уус Алдан улууһун Мындааба спортивнай орто оскуолатын директора Семен Охлопков, Уус Алдан улууһун Мындааба спортивнай орто оскуолатын директорын иитэр үлэҕэ холбооччута Александр Егоров ыалдьыттыылар. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ, үгүс бу Саха сиригэр Россияҕа биллэр спортсменнар иитэн үөртэн таһаарбыт оскуола үбүлүөйдээх сылгытынан эҕэрдэ буолуохтун бастатан туран. Махтал. Оскуола төрүттэниитин, историятын, ол туһунан сырдатыахха. Так, өссө төгүлүтү сырдынан, оттон биһиги оскуолабыт аан бастаан бу мындаабабытыгар 1959 60 үөрэх сылыгар начальнай класс арыллан үлэтин хаҕалыыр. Бу кэнниттэн буоллаҕына 1998 99 үөрэх дьылыгар Дьэ, биһиги оскуолабытыгар спортивнай оскуола арыллар сөп. Манна буоллаҕына биһи бастатан туран махтаныахпытын баҕарабыт. Бу оскуолабыт арыллыбытыгар бу кэмҥэ улуус баһылыгынан үлэлии сылдьыбыт Мигалкин Афанасий Васильевичка, кини бастакы холбуйааччытыгар Иван Иванович Колодезниковка уонна Ити оскуолабыт аҥа арыллыытыгар дириэктэрдээн аҕалаабыт биһиги убаастыыр ытыктыыр киһибитигэр Бурнашов Михаил Семеновичка уонна кини холбуйааччытыгар Копырина Варвара Ивановнаҕа. Кинилэр бу оскуолабыт арыллыытыгар сүрдээх күүстээх үлэни ыытаннар, бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үчүгэй баайдык үлэлээн-хамсаан олоробут. Мындааба оскуолатыгар, Мындааба остолобуйугар интернатыгар киирэммин минньигэс аһылыгын аһаан таххыбыттаахпын. Дьэ, Спортсменнары ахтан ылан аһахха холобур Дмитрий Щадринтан, Виктор Садинтан саҕалаан биллэр-көстөр спортсменнар итиллэн таххыбыттара. Онуттан хүрүн көрүҥҥү тэһиинэ көҥүл тустуу булар. Атан биһиэхэ базовай көрүҥмүт көҥүл тустуу булар. Ол курдук биһиэхэттэн сүрдээх элбэх спорт маастардара үс международный класстаах спорт маастардара иитиллэн таххыбыттара. Ол курдугуттан бастатан туран саамай бэлиэтээн аһабыт биир чулуу бүтүн аан дойдуга Россияҕа биллибит спортсменмыт Виктор Рассадин буолар. Бу 33 Олимпийскай оонньууларга оттон аан дойду биэс бастыҥ иһигэр киирэн оттон бу дойдубутун, дойдубут чиэһин, Саха сирин чиэһин уонна дойдутун орто халыматын уонна Мындааба спортивнай оскуолатын отто улаханнык ааттатта диэн бэлиэтиибит. Ону таһынан былаанда Дмитрий Шадрин, Иннокентий Иннокентьев, Афанасий Бурнашов инник сүрдээх элбэх үчүгэй чулуу спортсмен уолаттар тахсан тураллар. Оннуттан биһиги оҕо иитиитигэр, үлэтигэр оттон бу уолаттар основной иитиигэ сүрүн олук акылаат буолаллар биһиэхэ тренердэрбит. Билигин биһиэхэ таки тренер күүскэ үлэлии хамсыы сылдьаллар. Ол курдук Иван Пролетариевич Пантилов уонна Эрчим Иванович Максимов. Сөп. Муҥ бээһэ буллаҕына Бу Дальнай Восток чемпионатыгар биһиги иитиллээччибит Макеев Андрей первенство Дальнего Востока үһүс буолла уонна билигин уже Россия чемпионатыгар путевкалан бу бараары дьарыктанар. Наһаа үчүгэй дии, эдьээҕэрдэ буолуохтун. Оттон уопсайа коллектив уонна оҕо ахсаана билигин төһөнүй уонна эти спорт эти көҥүл тустуутун ураты саханы көрүнэргэ дьарыктыгыт? Так, оҕобут ахсаана буолла билиҥҥи туругунан 166 оҕолоохпут. Сөп. Манна буоллаҕына биһиги республикаттан араас муннуктарыттан үөрэнээччилэр бааллар. Дьокуускай куораттан буоллун, ону таһынан Красноярскай крайтан тиийэ бааллар. Красноярскай крайтан буоллаҕына урут уруккаттан биһиги оскуолабытыгар постоянно кэлэннэр үөрэнэллэр, олороллор, дьарыктаналлар. Онон көҥүл тустууттан ураты ханнык көрүҥнэри Аттан Ити Семен Игнатьевич эппитин курдук биһиэхэ уон улуустан Красноярскай класс крайтан кэлэн үөрэнэ чочулла сылдьар оҕолор бааллар. Та оннуттан көҥүл тустуу Тан атын буоллаҕына мас тардыһыыта, остуол тенниһэ, волейбол уонна саахымат, дуобат көрүҥнэринэн. Сэ биһиэхэ да возможность элбэх. Биһи бэйэбит оскуолабытыгар дьарыктанабыт, онон таһынан буоллаҕына сыантырбыт чугас буолан киэһэтин иһин оҕолор холобура Бороҕоҥҥо сыантырга бараннар эмиэ бэйэлэрэ специально дьарыктаналлар. Оҕолор ото интернет дьиэтигэр олорор буолуохтаахтар эрэ дии. Баспытаатылар иин үлэлииллэр, хайдаҕа өттүн эмиэ арыйыах. Атын интернаппыта заведующайынан Анастасия Васильевна Карамзина сүрдээх тэрээһиннээхтик билигин оҕо иитиитигэр күүскэ болҕомтону ыланнар үчүгэй үлэлээн олороллор. Интернаппыт уосайынан бу оҕо олорор условията барыта оҥоһуллан тас ис оҥоһуута тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар уонна оҕо олорор условията сүрдээх үчүгэй оҥоһуллан уонна турар уонна сүрдээх элбэх мероприятиялар ыытыллаллар беседалар тэрээһиннэр интернат иһинэн эмиэ күрэхтэһиилэр ыытыллаллар уонна оттон улуус таһымыгар эмиэ интернат бэйэтэ проектаах интернат оҕолоругар диэн улуснай күрэхтэһии оҥороллор. Инник оттон ити биһиги чулуу спортсменнарбыт, тустууктарбыт барыта интернат иһинэн иитиллэн таххыбыт оҕолор буллаҕа дии. Онон биһи интернаппыт эмиэ республика биллэр. Биллэр бөҕө Хэмэ Игнатьевич, оттон үбүлүйдээх сылга күҥҥэ диэххэ туох тэрээһиннэр былааннаналларый, ханна буолалларый, кимнээҕи ыҥыраҕытый? Так, оттон биһи бастатан туран үрдээҕин билигин оттон долгуйа сылдьабыт. Тоҕо диэтэргин оттон оскуолабыт бу 65 сыллаах оттон арыллыбытын буолла дии. Именно бу оскуола арыллыбытын 65 сыллаах юбилейбытын бэлиэтээри сылдьабыт. Манна буоллаттан бастатан туран үрдээҕин долгуйабыт уонна араас тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Ол курдук оттон араас хабааннаах акциялар буола тураллар, конкурстар, күрэхтэһиилэр диэбит курдук сөп. Ама сүрүннээн ханна оҥороккут улахан тэрээһини? Сүрүннээн оттон биһи күһүҥҥүттэн былааҥҥа ылыллан былаана оскуолабыт иһинэн диэн сөп тэрээһиннэр класстар иккардыларыгар олор бэйэлэрэ конкурстаахтар. Ол курдук лучший классный кабинет диэн класс тупсаҕай көстүүлээх буоларын туһатыгар маннык төрөппүттэр уонна класс салайааччылара бэйэлэрэ конкурстаахтар. Ол конкурс түмүктэнэн уже наҕараадатыттан юбилей күн туттарыллыахтаах. Ону таһынан араас уруһуй конкурстара, сочинение конкурса уонна 65 пятерок диэн бу 65 юбилейдаах сылбытын 65 бастыҥ 65 биэс сыананы ылбыт оҕолорбутугар эмиэ онно миэстэтигэр ото бэлэх туттарар наҕараада. Сөп. Выпускниктаргытын кытта үлэ хайдах барарый? Төһө билсэҕитий? Выпускниктарбытын кытта билсэбит. Холобура биһиэхэ оттон уһуннук үлэлээбит кылаас салайааччылара билигин да үрдүк таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Ол кинилэр через то биһи барытын бу биһи эдэр оттон халайааччылар буллахпыт дии. Биһи холобура наставниктарбыт биһиги опыттаах класс салайааччылар буоллар. Кинилэр биһиэхэ сүбэлээн-амалаан кинилэр кытта через то биһиһин биир биссе олоробут. Уонна ти биллэр спортсменнарбытын кытта эмиэ холобура биссе көссө олоробут оҕолорго кэлэн эмиэ көссөллөр мастер-класс ыыталлар инчэнник үлэлэр олоро бара тураллар. Аха. Онтон юбилейдаах сылгаттан сыл устата тэрээһиннэр ыытыллаллар буолар дии. Онута барыта ханаабыкка хоту үрдүктүк ааһыахтан уонна дьоҥҥутун эргээҕитин эҕэрдэлээн ыҥырыаххытын сөп. Амин Атевич. Так. Ата биһиги бу дьик оскуолабыт юбилейа бу кулун тутар үрбэкки күнүгэр буолар. Манна биһиги ыҥырыы этибит, оттон биһиги оскуолабытыгар үлэлии сылдьыбыт үлэһиттэри, күндү выпускниктарбытын, барыгытын бу кулун тутар сүүрбэкки күнүгэр биһиги оскуолабыт юбилейдаах күнүн кэлэн тэҥҥэ үөрэ-көтө атаарсаргытыгар диэн. Сөп. Тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастыҥ. Оннуттан дьон-сэргэ үөрэммит үчүгэй сылларын ахтан-санаан аһарыгар эһигиттэн Кэлэннэр это бэйэлэрин ханааларын көссөн, ирэн-хорон кэпсэтэн, үөрэппит учууталларын көссөн барыйтылар быллаайа. Ну барыларын сүүрбэ кисчыһыла өссө төгүл ыҥырабыт. Атын тэрээһиммитигэр бэлэмнэнии бөҕөтө бара турар. Онон кэлэн бэйэҕит урукку сылларгытын, кэмнэргитин ахтыһан аһаргыт эбитэ буолларыттан. Сөп. Күндү ыалдьыттарбыт махтал буолуохтун. Аха, ситиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччү. Тэрээһин хайда да үтүктэһэн аастыҥ. Этэн баран аҕарыйах инньэнэ, көрөн баран чыпчылыйыах инньэнэ, хайы үйэҕэ биир час тустан ааһа күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуу-айхаллыы көрсөбүт. Үүммүт күн үтүөтүн, кэлбит күн кэрэтин, саҥа күн сырдыгын сылааһын хас биирдии көрөөччү билиэхтин, күндү көрөөччүлэрбит барыгытыгар ситиһиилээх, үөрүү-көтүү аргыстаах кэрэ, сэргэх күнү баҕарабыт бу үтүө сарсыарданы саҥа күн биэриини кытары тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ. Күндү көрөөччүлэрбит сэттиэлэҕи тэһиэнэ хайатар даҕаны таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах, түбүктээх, ситиһиилээх буоллун диэн алгыыбыт. Уоннаттан биллэн турар биһиги быһа эфиргүрүлүүбүт. Нүмербит уларыйбат 8 914 279 Сүрбэкки 62 нүмергэ эһиги истин илдьиттэргиттин, эҕэрдэлэргиттин, тыы иһигэр туох ханнык хабаанна хоннор бааларыттан эһиги хартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт харса суох ыыта олоруҥ. Хасыр да уһукта биэрээт, мүлүүн, сылаас кылыгыр ууну иһин, эккитин сииҥҥитин чэбдигирдэр хамнаныылары оҥорун оччотугар киһи чахчы бу эти сиинин чэбдигирдэр хамнаныы оҥордоҕуна киһи бэйэтинэн уһуктара чахчы. Оттон күн дьыл туругун күн дьыл туругун кытары салгыы билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн Астадалта чааса киин улуустарга 27 күнүһүн 7 градус тымныы, Лиҥэргэ 31 күнүһүн 11 градус тымныы. Оҕур улуустарга 24 күнүһүн 8 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 9 күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ ылан тардыытынан 20 күнүһүн 12 градус тымныы, Арҕаа улуустарга 7 күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 35 күнүһүн 20 градус тымныы, Дьааҥыга 31 күнүһүн 16 градус тымныы. Хотугулуурга улуустарга 18 күнүһүн 7 градус тымныы, Туймаада хочотугар 6 чааска 28 градус тымныы, салгын баттаһана 766 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар Хоҕурууттан Өкүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 14-12 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Халлааммыт хылыйбыта барыбытын да үөрдэр, киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Төһө калларын элбэхтэ таһырдьа сылдьын, хаамын, күүлэйдээн диэн ыҥырабыт. Оннуттан биллэн турар ньэмтиэлээх аһы аһаан. Уонна үүммүт күҥҥэ республика хүрүн холуннара тугу кэпсиирий? Болҕойуох. Үтүө сырдынан эфиргэ Саха сир информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн Саха сирин үгүс улууһугар өрүс эстиитэ кэмигэр саҕаланара күүтүллэр. Өлүөнэ, Алдан, Амма уонна Халыма өрүстэргэ муус харара сабаҕаланар. Онуоха улуус салалталарыгар чопчу сорудах туруорулунна, 15 улууска биир куорат уокуругар үөрэтии үлэтэ саҕаланна. Бу туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Быйыл ууга барбыт сиртэн дьону көһөрөргө 252 быстах кэмҥэ олоруу пуунун бэлэмнииллэр. Сааскы халаан содулун туоратыыга уопсайа 163 мөлүйүөн солкуобай үп көрүллүбүт. Искэн ыарыыны эмтиир диспансер үлэһиттэрэ Ньурба улууһун сэттэ нэһилиэгэр сырыттылар. Эмчиттэр ортолоругар онколог, УЗИ быраастара бааллар. Тустаах үлэ Доруобуйа национальнай бырайыагынан ыытыллар. Онкодиспансер главнай бырааһын солбуйааччы Татьяна Жарникова ыарыһахтары көрдө итиэннэ улуус киин балыыһатын терапевт быраастарын, фельдшердарын уонна акушердарын үөрэттэ. Бу кэрдэр туттарааһын буоллун, рентген, УЗИ сыллааҕыта үлэлиир эрэ дьон буолбакка, бу диспансеризация өттүгэр саастарын сиппит дьоннор обследование ааһыахтаахтар диэн оннук баар. Онто эппитим курдук бу Ньурба улууһугар олох үчүгэйдик ыытыллар эбит оннук диспансеризация. Саха сиригэр Земскучите программанан учууталлары сүүмэрдээһин салҕанар. Программа чэрчитинэн республика кыра куораттарыгар, куорат тииптээх бөһүөлэктэргэ, нэһилиэктэргэ көһөн үлэлиир учууталларга 2 миллион солкуобай төлөбүр көрүллүөҕэ. Сайаапкалары муус устар 15 күнүгэр диэри федеральнай портал нөҥүө туталлар. Бу программа олоххо киириэҕиттэн Саха сиригэр 89 педагог үлэлии сылдьар. Саҥа үөрэх дьылыттан өссө 11 учуутал үлэтин саҕалыаҕа. Уһук Илин уонна Арктика тирэхтээх сайдыыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция Москваҕа салҕанар. Ол курдук араас төгүрүк остуоллар уонна сессиялар кыттыылаахтара Хотугу муора суолун 12 35 сылга диэри таһаҕаһы тиэйиини саҥалыы туруоннуллар. Маны тэҥэ Уһук Илин уонна Арктика регионнарын сыыппараҕа көһөрүүнү, үлэ рыногын инникитин дьүүллэһэллэр. Үгэскэ кубулуйбут Уһук Илин уонна Арктиканы сайыннарыы иһин бириэмийэни Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуонугар анаатылар. Приглашается на сцену Анатолий Николаев, ректор Северо-Восточного федерального университета имени Максима Амурского. Биһи университет уже хаһыс да сылын бу конференцияҕа ылаайы кыттабыт. Быйылгы конференция уратыта диэн бу юбилейный бу конференцияҕа буолбута. Быйыл биһи университеппыт федеральный булбута 15 сыла буолар. Элбэх оҥоһулунна. Үөрэтэр программаларбыт даҕаны наука, инновация өттүгэр ситиһилэрбит даҕаны улаханы биэрдилэр. Ону бу бэлиэтээн тураннар биһи Арктикаҕа өҥөбүт иһин биһиэхэ университеппытыгар бу маннык улахан наҕарааданы туттарбыттарынан улаханнык үөрэн турабыт. Дьокуускайга Саха сирин табаһыттарын төрдүс съеһэ ыытыллыаҕа. Бу ый 16 сүүрбэһис күннэригэр республика 19 улууһуттан 205 делегат итиэннэ Россия регионнарыттан, Кытайтан уонна Монголияттан ыалдьыттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Пленарнай мунньахха кыттааччылар табаһыттар олохторун, төрүт укулаатын харыстааһыны, бу хайысхаҕа ыччаты сыһыарыыны, онтон да атын тоҕоостоох боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Съезд чэрчитинэн араас быыстапка, дьаарбаҥка тэриллиэҕэ, онтон кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр Сайсары эбэҕэ табаһыттар республиктааҕы күрэхтэрэ ыытыллыаҕа. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Алексей Борисов ононнор олус үчүгдүк да кэпсиир. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сулустарбыт бу сэттиэлэ устата тугу билгэлииллэрий, тугу эһиэхэ сүбэлииллэрий, амалыылларый көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта үлэҕэ үтүө түгэннэри тосхойуо. Дуоһунаскар үрдээһин күүтэр. Биир идэлээхтэрин эйигин өйүүллэр, өйдүүллэр. Сэттиэлэ иккис аҥарыгар иирсээҥҥэ киирэн биэрэр куттал баар. Барыы-кэлии, айан табыллыаҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр саҥа сэттиэлэ табыгастаах кыахтары аҕалар. Олору туһаныахха наада. Араас ураты санаалары киллэриигэ туһалаах кэм. Ыарахан соруктары толороргор, таайан көрөр дьоҕургар эрэниэххин сөп. Айар эйгэҕэ үлэлиир дьон ордук табыллар күннэрэ. Игирэлэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта игин кынаттыыр. Суолталаах дьыаланы быһаараргар, урут ситэрбэтэххин оҥороргор тоҕоостоох кэм. Сэттиэлэ ортотугар хорсун бырайыактарга ылсыаххын сөп. Саҥа билиигэ тардыс, дьоҕургун арый. Араак бэлиэлээхтэр. Судургута суох сэттиэлэ, сөбүлэһии түһэрсэргэ уонна договор баттыырга табыгаһа суох кэм. Нэдиэлэ ортотуттан барыта үчүгэй өттүгэр салаллы, саҥа билии ыларга интэриэс үөскү, ол көмөтүнэн элбэх туһалаах дьоҕурдары баһылыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Эйигин ситиһиилээх сэттиэлэ күүтэр. Олоххор туһалаах дьону кытта сибээс олохтуоххун сөп. Суолталаах докумуону баттыырга тоҕоостоох кэм. Уруккуттан үчүгэйдик билэр киһигин кытта романтическай сыһыан саҕаланыан сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта уустук түгэннэри үөскэтиэҕэ, ол эрээри тулуурдаах уонна дьаныардаах буоллаххына, уустуктары холкутук туоруоҥ. Дьыалабай эйгэҕэ үлэлиир буоллаххына, табыллыаҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, сэттиэлэ балачча тыҥааһыннаах буоларыгар бэлэм буол. Хас хардыыҥ аайы кичэйэн толкуйдаа, ыксаллаах эрэниилэри биэримэ. Ону баҕар кыайан толоруоҥ суоҕа. Уустук кэмҥэ дьиэ кэргэниҥ уонна чугас доҕотторуҥ өйүөхтэрэ, күүс-көмө буолуохтара. Скорпион бэлиэлээхтэр. Бу сэттиэлэ табыгастаахтык саҕаланыа. Айар дьоҕуруҥ уһуктуо, онтукаҥ уустук быһыыга-майгыга быһаарыылары түргэнник буларга көмөлөһүөҕэ. Кимниин эрэ өйдөспөтөх буоллаххына, өйдөһөргө, өйөһөргө хайаан да түгэн көстүөҕэ. Ол эрээри бастакы хардыыны бэйэҥ оҥоруоххун наада. Охчут бэлиэлээхтэр. Бу сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар ханна да тиэтэйбэтиҥ, ыксаабатыҥ, суһал быһаарыылары ылымматыҥ ордук. Кэллиэгэлэргин кытта мөккүөртэн куотарыҥ сөптөөх. Сэттиэлэ иккис аҥаара чэпчэки уонна бары дьыала табыгастаах буолуоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр. Тулулуур дьону кытта сыһыаны сымнатарга кыһалыҥ. Кыратык тулуурдаах, буоллаххына кыһалҕа сүтүө, туора дьонтон көмө кэлиэ. Улахан бырайыактары саҕалыыр наадата суох, ол оннугар билиҥҥи соруктары үчүгэйдик толор. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Сэттиэлэ саҕаланыыта тас көрүҥүҥ тупсуоҕа, олоҕу көрүҥ уларыйыаҕа. Кэллиэгэлэриҥ уонна салалтаҥ өйөбүлүгэр эрэниэххин сөп. Барыыстаах кэпсэтиилэр түмүктэннэхтэринэ, улахан суолталаах кыһалҕалары сатаан быһаарыаҥ. Балыктар. Хэттиэлэ хаҕалыныыта үгүстүк дьону кытта алтыһарыҥ наада. Салалтаҕа үчүгэй ситиһиилэри көрдөрүөҥ, ол эрээри мээнэ аралдьыйбатыҥ ордук. Сэттиэлэ ортото уустук буолуоҕа, онон тулуурдаах буол. Кулун тутар оҕуруотчуттарга биир саамай эппиэтинэстээх уонна бу күһүҥҥү үүнүүгэ акылаат уурар ый буолар. Оттон кулун тутарга ыһыллар сибэккилэр туһунан билсиэххэ оҥоһуу өй сырдатар. Дорооболоруҥ. Мин аатым Любовь. Оҥоһуу өй ыытааччыта буолабын. Бүгүн туһалаах сүбэ кэпсиэм. Оҕуруот аһын сүрүннээн кэтэх тиэргэннээх, даачалаах эрэ дьон ыһар буоллаҕына, сибэккини куорат таас кыбартыыратын олохтоохторо балканнарыгар, подъездтарын таһыгар кытта үүннэринэн сайын устата айылҕаны кытта алтыһар, кэрэни кэрэхсиир кыахтаахтар. Онон, бастатан туран, кулун тутарга ханнык сибэккилэри ыһар тоҕоостооҕун билиһиннэриэхпит. Элбэх сыллаах Рудбекия, Аквилегия, Тысячалистник, Виола, Дельфиниумы курдук кыстыыр, хас да сылы быһа үүнэр сибэккилэри даҕаны кулун тутарга ыһыахха сөп. Куһаҕана диэн, атырдьах ыйын бүтүүтүн эрэ диэки ситиэхтэрин, эбэтэр букатын да сибэккилэмиэхтэрин, эһиилгигэ бэлэмнэнэн силистэрин эрэ сайыннарыахтарын сөп. Биир сыллаах, ол аата быйыл сайын эрэ үүнэр сибэккилэртэн бу күннэргэ флокс, лобелия, брахикома, уһун уктаах бархатцы курдуктары олордон саҕалыырга уолдьаста. Кулун тутар ортото, синие статица, биир сыллаах гвоздика бары көрүҥнэрин, георгин, элбэх сыллаах ромашка, колокольчик, портулак, остеоспермум, сальвия, цинераре, астра, бальзамин, нолана сиэмэлэрин ыһарга табыгастаах кэм. Оттон табак, клеома, агератум сиэмэлэрин кулун тутар иккис аҥаарыгар, ол аата нэдиэлэ курдугунан ыһыахха сөп. Диморфотика, кофе курдук сибэккилэри эмиэ билигин ыстахха, аны сайын улахан уктаах сибэккинэн дуоһуйар кыахтааххыт. Манан мин иһитиннэриим түмүктэнэр. Көрөөччүлэригэр астык күнү баҕарабын. Биһиги биэрибитин кытта бииргэ буолуоҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэрэбит ол курдук оҕобутун Розянская Сашаны 16 сааскын туолбут күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үөрэххэр ситиһиилэри, эрэллээх доҕоттору, баҕа санааларыҥ туола турдуннар, доруобай, дьоллоох буол. Куруук үөрэ-көтө сырыт, таптыыбыт, сыллыыбыт. Ийэҥ, аҕаҥ, аймахтарыҥ. Онтутун даҕаны байанайдаах буолаһарыт Саша. Үчүгэй сөп өссө эмиэ эҕэрдэ киирбит ол курдук Бүлүү улууһун Балаҕаччы нэһилиэгэр төрөөбүт Кэбээйи Мукучутугар олорор тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Раиса Николаевна Каратаеваны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Олохтон кэрэтин, сырдыгын, үөрүүлээҕин, туһалааҕын эрэ сомсоҥҥун үлэлии-хамсыы сырыт айа-тута үөрэ-көтө этэҥҥэ дииллэр кэргэниҥ, оҕолоруҥ уонна бу ийэҥ Анна Дмитриевна уонна бииргэ төрөөбүттэриҥ Вера, Дария, Яков, Клавдия, Полина, Анна дьиэ кэргэттэрэ дииллэр. Күндү дьүөгэбиттиин Светлана Дмитриевна Капитонованы Хаҥалас улууһун Уулаах Аан олохтооҕун төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэни, хамнаһы, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-хоргуну, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ эйигин үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар, кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун, дьоллоох олоҕу. Уулаах Аан оскуолатыгар бииргэ үөрэммит дьүөгэлэриҥ эйигин ититик истиҥник эҕэрдэлииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин биһиги нүмербитигэр ыыталар хотун сөпөҕөс 914 279 22 62 нүмергэ. Онуттан салгыы биһиги биэриибитин кытары бииргэ буолун, иннибитигэр өссө эмиэ интэриэһинэй кэпсэтиилэр. Миван Икални диэн бу гитаранан ырыа күрэһэ ытыллыаҕа бу тула бэрт сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Харыс да иһири халбарыйымаҥ, бииргэ буолуҥ. Владимир Акимович Колбунов 1944 сыллаахха 95 күнүгэр СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун ыйааҕынан бойобуой сорудахтары толорууга хорсун уонна дьоруойдуу быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. 1945 сыллаахха Кыайыы параадыгар кыттыбыта. Владимир Акимович Колбунов 1911 сыллаахха от ыйын 27 күнүгэр Омскай уобалас Ростовка диэн дэриэбинэтигэр бааһынай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ, омугунан нуучча. Орто ситэтэ суох үөрэхтээх 1937-39 сыллардаахха Уһук Илин кавалерия полкатыгар сулууспалаабыта. Сэрии иннинэ Ааллаах Үүн бириискэлэргэр Хаҥалас шахтатыгар үлэлээбитэ. Владимир Колбунов 1941 сыллаахха Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. 1942 сыллаахтан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыта. Киин фронт 61 армиятын 467 стрелковай полка разведкатын хамандыыра, старшай сержант. Владимир Колбунов Курскай кыргыһыы кыттыылааҕа Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспитэ. 1904 сыллаахха алтынньы маҥнайгы күнэ буолар түүнүгэр Днепр өрүһү туорааһыҥҥа хорсун быһыытын көрдөрбүтэ. Сүрүн күүс кэлиэр диэри арҕаа кытылга плацдармы былдьыырга дьоруойдуу кыргыспыта. Сэрии кэнниттэн эргиллэн кэлэн Дьокуускайга Миирнэйгэ үлэлээбитэ. Саха АССР Үрдүкү Сүбэтин депутатынан талылла сылдьыбыта. 1998 сыллаахха алтынньы алтыс күнүгэр олохтон туораабыта. Мирнэй куоракка дьоруой олорбут дьиэтигэр мемориальнай доска туруорбуттара. Владимир Акимович Колбунов аатынан улахан 76 сылы 15 карааттаах алмаас ааттаммыта. Омскай уобалас Большеречье бөһүөлэгэр өйдөбүнньүк аллеятыгар Владимир Колбунов бүүһэ турар. Күндү көрөөччүлэрбит Меван Икелни гитаранан ырыа күрэһэ буолаары турар. Бу тула кэпсэтиһиэхпит. Биһиги студиябытыгар Илин Ил Түмэн Арктика дьыалатыгар уонна аҕыйах саннах норуоттар боппуруостарыгар сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Елена Голомарева уонна Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэ Жанна Жиркова ыалдьыттылар. Үтүө сарданан, күндү буолуҥ. Үтүө сарданан, оттон табаһыттар төрдүс сийиэстэрэ дьэ бу ыытыллаһар турар. Дьэ ол чэрчитинэн араас дьоллоох Дьокуускай куоракка күрэхтэ, тэрээһиннэр бөҕө ыытыллаллар. Олортон биирдэстэрэ бу ырыа күрэһэ буолар дьэ. Ата бастатан туран бу Николай Степанович Ефимовы ахтан ааһыахха. Ата Николай кырырдааттан табаһыттар табаһыттар удьуор табаһыттар оҕолоро. Эбэм бытан ой Кэбээйи улууһун Сэгэн Сэбээн күөлүн бөһүөлэк олохтооҕо. Кини бу айар айар ырыаларын туга ис хоһооно барыта дойдуга таптаал уонна дойдутугар дьонугар табаҕа таптал бу таба иититэ оруобуна тиэппитин курдук бу күннэргэ Табаһыттар төрдүс съезтэрэ буолаары турар. Бу съезкэ республика араас муннуктарыттан табаһыттар мустаннар таба иитиитин инникитин кэпсэтиэхтээхтэр. Ол онно бу Николай Ефимов туһунан кини аатын үйэтитэр сыалтан дойдутун дьоно Сэбээн Күөл олохтоохторо, ыччаттара туруорсууларынан Якутская Арктика диэн тэриллии бар. Якутская Арктика, Саха Арктиката диэн. Уонна аҕыйах саннаах норуоттар ассоциациялара культура министерствотын көҕүлээһининэн бу улахан аан бастакы гитаранан аҕыйах саннаах норуоттар тылларынан ырыаҕа күрэх ыччаттар истэригэр ыытыллан эрэр. Бу биһиги билэрбитинэн отто тыл аҕыйах саннаах норуоттар тылларынан ыллааһын отой аҕыйах, ол гынан баран билигин ыччаттар бэйэлэрин төрүт тылларыгар туохтара болҕомтолоро улаатан эрэр. Бу күрэххэ биһиги Жанна Николаевна кэпсиэҕэ хайдах оҕолору талбыттар кэлбиттэрин, хайдах аналаах иннэлээх. Онуттан Николай бэйэтэ ити эппиппит курдук кыра эрдэҕиттэн таба кутугар, таба салгыныгар диэххэ сөп. Табаһыттар олохторун барытын билэр уонна бу табаҕа үлэлии сылдьан суоҕа бэйэтин анал байыаннай дьайыыга бэйэтин баҕатынан баран олоҕун толук ууран турар. Ону кини аата тоҕо биһи кини кини аатын ырыаны кытта сибээстээбиппит диир буоллахха кини ырыа айар куттаах, аҕыс тахса ырыалаах. Бу ырыалара төрөөбүт төрүт тылынан, эбээн тылынан ыллыыр эбэ уонна айбыт ырыаларыттан сахалыы нууччалыы буолаллар. Онон то кини бу кылгас да буоллар бэйэтин олоҕор дьонун-сэргэтин кэрэ эйгэҕэ ыҥыран, кэрэ эйгэни болҕомто тардан Үрдээх үчүгэй ырыалардаах, онон биһиги ыччаттарбыт инники халгыахтара сыл аайы ыытыллар конкурс буолуо диэн баҕа санаалаахпыт. Билитэн этиэххэ, аан дойдуга, аан дойдуга Сэбээн Күөл диэн эбээн тылынан эрэ хаҥарар оҕотох дэриэбинэ. Онтон төрүттээх. Бу Николай буллаҕына барган эрэннинэ дии, анал байыаннай дьайыыга барган эрэннинэ бу маннык ырыа күрэһин тэрийиэх баара диэн этэн ааспыт эбит бэйэтэ дии. Ол кини баҕа санаатын дьэ бу баҕа санаата туолаары турар буоллаҕа. Да, онон биһи долгуйабыт, үөрэбит, оҕолор баар буолбуттарынан. Күрэхтиһии күрэхпит хайдах хаамыылаахтык барыай? Барылыын, балаһыанньатын. Барылыын, балаһыанньатын, хайаапкалары хаһааҥҥа олох хомуйбуккутуй, хас кыттааччы кыттан эрэрий ол туһунан. Кулун тутар 18 күнүгэр ол аата хассын Туймаада государственнай ырыа ансамблын камернай залатыгар киэһэ алта чаастан бу улахан республиканскай күрэх буолаары турар. Ол онно 17 заявка билигин киирэн турар. Муоматтан, Кэбээйиттэн, Эдьигээнтэн, Өлөөнтөн, Анаабыртан, Усуйа уонна да уонна да элбэх. Онно биһиги билигин истиэхпит эдэр оҕолор бэйэлэрин тылларынан айбыт ырыаларын уонна ону таһынан гитараҕа оонньууларын. Олус интириэһинэй балаһыанньалаах, ол гынан баран уустук. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу аҕыйах ахсааннаах норуот тылларынан гитараҕа оонньуу-оонньуу ыллыыр эдэр ыччат уоҕун кэриэтэ. Ону үйэтитээри, бу Николай Ефимов аатын үйэтитээри, кини киниэхэ болҕомто уураары уонна бу анал дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар патриотическай билигин иитээһиҥҥэ эдэр ыччакка көҕүлээһин буолан бу мероприятие үрдүк таһымҥа барыа диэн биһиги итэҕэйэбит уонна оннук диэн баҕарабыт. Дьүүллүүр сүбэ кимнээх олоруохтарай? Дьүүллүүр сүбэҕэ мелодист баар буолуоҕа, ырыаһыттар баар буолуохтара, культура министерствотыттан специалистар баар буолуохтара. Бу хас аҕыйах ахсааннаах норуот тылынан диэтибит ол эбэтэр эбээн, эбэҥки, далган, чукча тылынан Чукча, юкагир. Дьэ бу тылынан ырыалар иһиллиэхтэрэ. Чахчы астык эбит. Оннуттан бу маннык аан маҥнайгытын тыллар буллаҕа дии. Бу маннык күрэх аан маҥнайгытын тыллар. Оннуттан сыл аайы ыытыахпыт этэ диэн баҕа санаалаахпыт. То этахха тыл үтүүтэ сүрдээх түргэнник барбыта бириэмэтигэр билигин тылы тилиннэрии диэн бу төрүт тылы тилиннэрии диэн сүрдээх улахан боппуруостары биһиги хаһа эрэ Россия таһымыгар съезд тэрийэн, учууталлары түмэн, үрдээх элбэх өрүттээх үлэлэри тылынылар. Билигин үлэ барбыта көстөр курдук. Оҕолор бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн ити объявление истэн баран сразу туох биһи кыттыахпытын сөп этэ диэн баҕа санааларын эттилэр. Онуттан эдэр чекканамыт буллаҕа. Онон мин интэриэһинэй. Биһи билигин отто Заявка хайдаҕай? Заявканы кулун тутар 10 күнүгэр диэри ылбыппыт. Ол тухары билигин кыттабыт, кыттыбаппыт диир дьоннор, ырырҕатар дьоннор элбэх этилэр. Аха, тоҕо диэтэргин, сорохтор бэйэлэрэ гитаранан кыайан оонньооботтор, ол эрээри ырыаны айаллар. Оннук ыарахаттардар эмиэ бааллар. Сорохтор гитараҕа оонньууллар, ол гынан баран ырыа айан гын, айар гынан баран бэйэлэрин тылларынан ыллаабаттар. Олус ыарахан балаһыанньалаах. Ону буоллаҕына бу культура министерствота, Министерство Арктики, Кэбээйи улууһун Сэбээн Күөл муниципальнай тэрилтэтэ ол барыта кыттан бу курдук улахан билигин тэрээһин оҥороору сылдьарбытыттан биһиги олус долгуйабыт. Ирдэбилэргэ киириэх холобур гитарист кэллэ, уонна бэйэтэ бөлөхтөөх буолуон сөп туу барабаннар охсор тэбэр инструменнар баар буолуохтарын сөп эбэтэр кини гитаранан эрэ оонньоон ыллыахтаах дуо? Онтон балаһыанньа быһыытынан гитараннан диэн. Гитараннан диэн охсор инструменнар, ити үрэр инструменнар онно билигин киирбэттэр. Онтон кэлин кэлиҥҥи сылларга бу мероприятиебыт үрдүк таһымҥа аастаҕына, кэлин өссө баҕар эбэн, көрөн, көҕүрэтэн, анализтанан көрүөхпүт. Урок бөлөххө холобур ытаан эҥин диэби курдук. Эстрадный ырыалар кэлин. Онно бэлэтэн этиэхпитин баҕарабыт. Бу Алена Дмитриевна Сэбэн Күөл аҕа баһылыга уонна кини бу Николай Ефимов кэргэнэ Зоя бииргэ төрөөбүт убайа, оҕолоро анаан-минээн бу мероприятиеҕа айаннаан кэлбит буолуохтаахтар. Иһэллэр. Кыттыыны ылыахтаахтар. Ону таһынан беспилотный летательный аппарат Саха Республикатын уолаттара эмиэ сүрдээх улахан күүс-көмө буола сылдьаллар. Онон бу норуот айымньытын дьиэтэ Сергей Степанович Семенов дириэктэрдээх коллектива бу мероприятиеҕа ыытарбытыттан уонна бу маны оҥорорбутуттан биһиги олус долгуйабыт уонна этэҥҥэ ааһыа диэммит биһи баҕарабыт. Бэр кылгастык, бэр кылгастык ыҥырахха дьоно эргэнэ. Аха, ото бу конкурс этиллибитин курдук БПЛА диэн Саха иригэр аан бастакынан центр арыллыахтаах. Онно Сергей Храмов кини көрдөһүүтүнэн, онон ото буойуттарбыт дойдуларын көмүскүү сылдьааччы ыччаттарбытыгар эр дьоммутугар ананар. Барыгытын, куорат олохтоохторун, ыдьыттарын бу конкурсу кэлэн көрөргүтүгэр, сэргииргитигэр ыҥырабыт. Сөп, ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна биллэн турар, бу байыаспыт аатын үйэтитэр үлэҕит таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах буоллун дии баҕа санаабытын этэбит. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт, үтүө хастарданан. Муус устар үһүс күнүттэн өрүһү туоруурга уонна Бүлүү, Халыма федеральнай суолларга таһаҕас ыйааһынын намтатыы былааннанар. Муус устар онус күнүттэн региональнай уонна муниципальнай суолталаах айан суолларыгар итиэннэ хотугу уонна арктическай улуустарга таһаҕас ыйааһыныгар хааччахтар киириэхтэрэ. Оттон өрүһү туоруур уонна кыһыҥҥы суоллар киин улуустарга муус устар 15, онтон Арктика уонна хоту улуустарыгар бу ый 20-25 күннэригэр сабыллыахтара. Онуоха күн-дьыл туругуттан кэккэ уларыйыы киириэн сөп. Уһук Илиҥҥэ бюджет кредитинэн дьиэ-уот тутуллар. 2 сүүрбэккэ сылтан бэттэх 350 тыһыынча квадратный метрэ дьиэ тутулунна, 4 тыһыынча үлэ миэстэтэ таҕыста, 107 миллиард солкуобай инвестиция көрүлүннэ. Бу туһунан Россия вице-премьера Марат Хуснуллин иһитиннэрдэ. Кини Россия президенин дьаһалынан оҥоһуллар Уһук Илин куораттарын мастер-былааннара дьон-сэргэ олоҕун усулуобуйатын тупсарарга, чэпчэтэргэ туһуланарын туһунан эттэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Уһук Илиҥҥэ 277 бырайыагы өйөөтүлэр. Монополияны утары сулууспа маҕаһыыннар сыананы эбиини намтата табаардарын кэккэтин хаҥатарга этии киллэрдэ. Сулууспа Россия тутулуга суох ситимнэрин союһуттан ити ирдэбил тутуһуллар табаардарын туһунан саҥа иһитиннэриини биэрэллэрин ирдээтэ. Итиэннэ сулууспа ас-үөл 29 көрүҥэр сыананы эбиини кэтээн көрөн үөрэтиэҕэ. Ирдэбили кэһии тахсыбыт түгэнигэр туһааннаах миэрэни ылыахтара. Дьокуускайдааҕы кадр киинигэр үлэ көрдөөччү ахсаана 39 бырыһыанынан аччаата. Онон билиҥҥитэ 1021 киһи үлэ туоһуласпыт, кинилэртэн аҥаарын учуокка туруорбуттар. Бу дьоҥҥо хас биирдиилэригэр тус былаан оҥоһуллар, онно кини туох идэлээҕиттэн саҕалаан, ханна үлэлиир баҕалааҕа барыта суруллар. Маннык систиэмэ үлэни түргэнник буларга суолталаах. Онтон күн бүгүн мин үлэм сигэҕэ 1418 үлэ миэстэтэ баарын туһунан иһитиннэрии тахсыбыт. Ол курдук 1418 үлэ миэстэтэ бу Дьокуускай куоракка баар. Онтон ордук сулууспалаах дьоннорго ирдэниллэр. Ол эбэтэр бионхетте ыла 5 дьэһэтэй буолар, 815 аһаҕас үлэ миэстэтэ. Ордук манна специалистэр, инженердар, полицейскайдар, быраастар наадалар. 603 рабочий аһаҕас үлэ миэстэлэрэ бааллар. Официаннар, продавецтар, бу муоста уһуйааччылар уонна ити суолу хомуйааччылар ирдэниллэллэр. Дьокуускайга Готов труду и обороне многоборье федерацията мунньаҕа ыытылынна. Тэрээһин республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Анатолий Семенов салайан ыытта. Көрсүһүүгэ ааспыт сыл түмүктэрин, ситиһиилэри итиэннэ кэлэр кэмҥэ былааннары дьүүллэстилэр. Анатолий Семенов бэлиэтээбитинэн, ааспыт сылга ситиһиллибити салгыыр, өссө үрдүк таһымҥа тахсар үлэ ыытыллыаҕа. Сонуннары түмүктүүбүн, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Улуу Кыайыы 80 сылыгар Россияҕа Аҕа дойдуну, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэригэр көмүскээччилэр сылларыгар анаммыт Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕын, үлэ геройун, Бүлүү ГЭС тутуутун салайбыт Батенчук Евгений Никонорович туһунан көрүөҕүҥ. Үтүө сарсарданнан күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Улуу Кыайыы аҕалын сылын көрсө бүгүн Түгэн кэрэһит рубрикаҕа Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕын Бүлүү ГЭС тутуутугар сүҥкэн кылаатын киллэрбит үлэ геройун Батенчук Евгений Никанорович туһунан билиһиннэриэхпит. Алмааһы хостооһун үлэтэ Саха сиригэр Мирнэй куоракка 1956 сыл тохсунньу бэһис күнүгэр СССР министрдэрин сэбиэтин аны уурааҕа тахсыаҕыттан саҕаламмыта. Алмаас промышленноһын электроэнергиянан хааччыйар сылтан Бүлүү ГЭС тутуута саҕаламмыта. Бу көстөр түгэн санаата диэн Илин Сибиирдээҕи киинэ студия 1966 сыллаахха устубут документальнай киинэтиттэн ол бириэмэҕэ республика олоҕор уһулуччу суолталаммыт Бүлүү өрүскэ тутулла турар гидроэлектростанцияны көрөбүт. 1958 сыллаахха Коммунистическай партия киин комитета Евгений Никанорович Батинчукка Саха СССР-га Бүлүүтэҕи ГЭС тутуутун салайарыгар этии киллэрбит. Ыарахан үлэттэн чаҕыйбакка, ирбэт тоҥ буорга аан бастакыннан киэҥ далааһыннаах тутууну уопуттаах салайааччы, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Евгений Никанорович Батинчук салайбыт. Евгений Никанорович 1914 сыллаахха рабочай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Сэрии саҕаланыытын арҕаа кыраныыссаҕа сулууспалыы сылдьан көрсүбүт. Кырыктаах кыргыһыга хорсуннук сэриилэһэн, Кыһыл Сулус ордьаҥҥа наҕараадаҕа түһэрбиттэрин кыайан ылбатах. Төгүрүйүүгэ түбэһэн элбэх саллаат билиэҥҥэ түбэспит. Олор истэригэр Евгений Батинчук. Немец билиэнигэр сытан бэйэни көмүскэнии диэн кистэлэҥ кэмитиэти тэрийэн салайбыт. Бэйэтин партийнай билиэтин нүөмэринэн хаһыат таһаарбыт. Кэлин босхолонон баран төһө да элбэх мэһэйи, бобууну көрүстэр буруйа суоҕа дакаастаммыт. Сэрии кэнниттэн тутааччы гидротехник идэтин толору баһылаабыт уонна олоҕун тиһэх күннэригэр дылы идэтигэр бэриниилээхтик, чиэһинэйдик үлэлээбит. Онтон бу түгэҥҥэ эһиги көрөҕүт «Накануне» диэн 1967 сыллааҕы киинэ дөкүмүөнү. Саха СССР обкомун бастакы секретаря Гаврил Иосифович Чиряев агрегаты холбуурун, Бүлүүгэ тутулларыгар кыһын 5-60 градуска ыарахан условияҕа тимир техника кытары тулуйбат тымныытыгар 15 тыһыынча тутааччы үлэлээбит. Саха сирин арҕаа өттө уотунан хааччыллыбыт. Бу баараҕай тутууну туох баар сыратын, сылбатын, олоххо, үлэҕэ уһаарыллыбыт билиитин ууран туран Евгений Никанорович Батинчук салайбыт. Тутааччылар кинини убаастаан Баайта диэн ааттыыллар эбит. Евгений Никанорович Бүлүүгэ гидроэлектростанция тутуутун тэрийсибит, алмаас промышленноһын сайдыытын уһансыбыт киһи эрэ буолбатах. Кини гражданин, патриот, буойун, үрдүк таһымнаах салайааччы буолар. СССР Верховнай Сэбиэтин уурааҕынан үлэҕэ үрдүк ситиһиилэрин иһин 1981 сыллаахха Евгений Никанорович Батинчукка Социалистическай үлэ дьоруойа Ленин уордьана уонна СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун грамотата туттарыллыбыта. Улуу Кыайыны уһансыбыт Бүлүү гээһин тутуутун тэрийсибит үтүө киһи Евгений Никанорович Батинчук аата үйэлэр тухары өлбөөдүйбэт, өйдүүбүт, сүгүрүйэбит, махтанабыт. Эһиги түгэн кэрэһити көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Знатоки природы маннык ааттаах экологическай оонньуу Бүлүү улууһун Бөкчөҥө орто оскуолатыгар ыытылынна. Ол курдук быйылгы тохсус төгүлүн тэриллибит региональнай күрэххэ ыраахтан-чугастан үмүрүһэ мустубут дьон-сэргэ туһунан Бүлүү улууһа кэпсиир. Көрүөххэйиҥ. Бөкчөҥө орто оскуолата үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ агро хайысханы тутуһар. Оҕолор манна чинчийэр, оҥорон таһаарар үлэнэн ситиһиилээхтик дьарыктаналлар, эмтээх үүнээйини хомуйаллар, сайын устата оҕуруот аһын арааһын олордоллор. Итиэннэ бу үлэлэринэн куруук бастыҥнар. Биһиги оскуолабытыгар бизнес-инкубатор үлэлиир, эмтээх оттору хомуйабыт, араас чайдары оҥоробут, кытыантан ароматизатор мазь оҥоробут. Сайын оскуолаҕа лааҕыр үлэлиир, элбэх оҕуруот аһын үүннэрэбит. Бүгүҥҥү күнүгэ биһиги оскуолаттан икки команда кыттар. Тулалыыр эйгэни харыстыырга көтөрү сүүрэри отун-маһы, үнээйини билэргэ туһалаах тэрээһин. Ити курдук манна тулалыыр эйгэни билиигэ, айылҕаны харыстыырга туһуламмыт экологическай интеллектуальнай оонньууну география учуутала Петр Калачев аан бастаан 2016 сылга тэрийиэҕиттэн үтүө үгэскэ кубулуйда. Ол курдук быйыл тохсус төгүлүн ыытыллан, ыраахтан-чугастан эдэр экологтары түмтэ. Бу тэҥнээн көрдөххө, айылҕаҕа сыһыана лаппа уларыйбыта. Бу оонньуу да дакаастыыр һэ. Ити «Шаг будущее» конференцияларын да көрдөххө бу экология хайысхатыгар оҕолор үлэлэрэ, үчүгэй үлэлэр, бу сыһыаннара лаппа тупсан иһэр диэн сыаналыахха География, биология билиилэрэ киэҥ. Билиҥҥи бүгүҥҥү оонньууга бу географияттан, экологияттан, биологияттан элбэх ыарахан боппуруостар турбуттарын спокойно, достойно эппиэттээтилэр. Тилиһэ оскуола агро направленный хайысхалаахпыт. Бэйэбит улахан оҕуруоттаахпыт. Эмтээх отторунан биһи үксүн туттабыт кытыаны. Уонна чайдары, Иван чайдары. Ол онон маас оҥоробут, настойдары оҥоробут. Туохха бу бизнес-инкубатор нөҥүө быыстапкаларга кыттан атыылыыбыт. Билигин Дьокуускайга биир маҕаһыыны кытта Тэҥҥэ үлэлэһэммит продукциябытын онно туттаран атыылыыбыт. Урукку сылларга оонньуу улуус иһинэн барар буоллаҕына, быйылгыттан региональнай буолла. Барыта алта оскуолаттан тоҕус хамаанда кэлэн, биэс түһүмэхтээх тургутууну ааста. Бу күн кыттааччылар тулалыыр эйгэни харыстыырга истиэнэ хаһыатын оҥордулар, айылҕа харыстабылыгар ыйытыктарга хоруйдаатылар. Бу Петр Серафимович Калачев тоҕус сыл ынараа түөр тэрийбит бу интеллектуальнай оонньуутугар кэлэммит бу хуйалыыбыт уонна сылын аайы таһыма үрдээн иһэриттэн киһи сэргиир. Компьютер эйгэтэ ситимэ күүскэ киирбит кэмигэр оҕолору айылҕаҕа сыһыарарга, айылҕаҕа чугас буолалларыгар бу курдук күрэх Бөтүҥ оскуолатыгар кииннээн ыытылла турара уонна бу үгэс кэҥээн иһэрэ кэрэхсэтэр. Күрэххэ сыллата улуустааҕы айылҕа харыстабылын инспекцията итиэннэ Бүлүү күөх курдааһына экологическай фонда кыттыһар. Ол курдук Дмитрий Макаров аатынан «Зеленый пояс Вилюя» фонда нэһилиэнньэни айылҕаны тулалыыр эйгэни харыстыырга угуйар соруктаах 2013 сыллаахха тэриллибитэ итиэннэ Бүлүүтээҕи ойуур хаһаайыстыбатын салайбыт Дмитрий Макаров аатын үйэтитэр аналлаах. Биһиги фондабыт Бүлүүгэ эрэ буолбакка республикаҕа кытта биллэрдиэххэ сөп. Элбэх граннары ылан турабыт. Фонда ис дьиҥэ тэриллээһинэ эдэр ыччаты, оҕолору экологияҕа үөрэтии, айылҕаҕа чугас сыһыан буоларын уонна айылҕаны харыстыы үөрэнэллэригэр күүскэ үөрэтии буолар. Ол туһуттан Прасковья Гаврильевна дендропарк тэрийбитэ 2018 сыллаахтан хаҕаламмыта үлэтэ. Бүтүн оскуолатын кытта үлэлэспиппит тоҕус сыл буолла. Знатоки природы диэн интеллектуальнай экологическай оонньуу оҕолору иитэр, үөрэтэр өттүтүгэр акциялар, итинник лекциялар, оонньуу күрэх быһыытынан тэрийээһин ордук туһалаах уонна оҕолорго тиийимтиэ диэн сыалтан тэриллибитэ. Хампалар оонньууну көтүппэккэ кытталлар, быйыл даҕаны бэлэмнэнэн, анаан кыайардыы оҥостон кэлбиттэр. Тохсус класс үөрэнээччитэ буолабын. Бу маннык «Знатоки природы» диэн тэрээһиҥҥэ бастакыбынан кэллим. Хампа оскуолатын бастакы командатыгар сырыппытым. Үчүгэй баа тэрээһин ааста, оҕолор бары бэлэмнээхтэрэ көстөр, бары үчүгэй баатык кытыннылар. Айылҕаҕа сыһыаннаах вопростарга эппиэттээтибит, оонньуу бөҕө оонньоотубут, барыта творческай, интеллектуальнай, биология, географияны предметтэрин тыытан ыллыбыт. В общем, без турдаах этэ. Биһи командабыт бу оонньууга бастаата, үөрдүбүт, көттүбүт. Эһиил эмиэ кытта кэлиэхпит. Ити курдук ийэ сири харыстыы, кини көтөрүн сүүрэрин, үүнээйитин отун-маһын кэлэр кэнчээри ыччат билэ улаатарыгар бу курдук оонньуулар туһалаахтар. Оҕо аймах элбэҕи билэр, үөрэтэр, чинчийэр буолан эргиччи сайдыылаах, киэҥ билиилээх буолан тахсар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биирин астына дуһуйа көрө олороҕут. Онтон халламмыт сылыйда. Онон күндү көрөөччүлэрбитин эмтиэлээх аһылыгы аһааҥ. Билигин ньуччалыы научнай дэгэттэххэ витаминоз кэмэ, онон эһиги билигин үөрэ миинин элбэхтэ иһиэхтээххит, сыалааҕар ылааҕа аһыахтааххыт. Уонна биллэн турар, хибиһи алгыҥҥа сылдьаҥҥыт эһиги эккитин-хааҥҥытын чэбдигирдэн хамнаныыларын оҥоруохтааххыт. Онтон Кэбээйи улууһугар хас да сылын оҕолорбут талааннарын толорор ер Радуга талантов диэн улахан күрэх буолан ааста диэн биһиги көрөөччүбүт хонунун үллэстэр. Быйыл улууспут киинигэр араас талааннаах сүүстэн тахса оҕо мустан бэртээхэй кэнсиэри көрдөрөн бар дьоннорун олус сэргэхситтилэр. Ол курдук Сииттэбит орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ күрэххэ ситиһиилээхтик кыттан үс номинацияҕа кыайыы Өрөгөйүн биллилэр, нэһилиэгин нэһилиэк олохтоохторун ис-сүрэхтэн үөртүлэр дииллэр уонна оҕолорбутугар салайааччыларга барха махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Хаартыскалаан ыыппыттар эрээри, бу кэккэ техническэй биричиинэнэн хомойуох иһин кыайан көрдөрбөтүбүт. Оттон сииттэлэр бу курдук өрүү түн даҕаны биһиэхэ хонуннарын үлэстэллэр. Онон дьэ бэрт сэргэхтик олороллор диэн биһиги эмиэ көрөбүт, үөрэбит, астынабыт. Сөп үндүгү дьэ бэрт кылгас кылгас тохтол кэнниттэн биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит интэриэһинэй сюжеттарын, интэриэһинэй ылдьыттарга кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Бу өрөбүллэргэ Аар Кудай диэн кэрэ көстүү күрэҕэ түмүктэннэ. Ол тула биһиэхэ кэпсэтиһэ эмиэ ыалдьыттар кэлиэхтээхтэр. Онон өрөйөбүт, чөрөйөбүт, күөх ыкраммытыгар кофелаах чэйбитин оҥостоммут, үүттээх чэйбитин оҥостоммут, кофебытын оҥостоммут, хаҥа күн биэрин аста дуһуйа көрөбүт. Муус устар 24 сүбэ бэһис күннэригэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар сценатыгар главный режиссер Екатерина Тайшина туруоруутугар аан дойдуга аатырбыт Щелкунчик балет тахсыаҕа. Саҥалыы көрүүлээх туруорууга бэлэмнэнии көдьүүстээхтик ыытыллар, бу күҥҥэ көстүүмнэр, декорация тигиллэр, сыана атрибутиката оҥоһуллар. Театрга биһиги биир идэлээхпит Ньургана Егорова ыһырытта. Көрүөххэйиҥ. Театр декоративнай сыаҕар үлэ күөстүү оргуйар, ол курдук дьэ сыана күлүмүрдэс уоттарыгар күлүмнүү оонньуохтаах үрдүгэр ыйанар түөрт аҥаар метрэ үрдүктээх паадуганы худуоһунньуктар килиэйдээн оҥорон таһаардылар уонна дьэ билигин Щелкунчик саамай аптаах, алыптаах чааһыгар киирдилэр. Ол курдук кинилэр харыйаны уонна харыйа оонньуурдарын оҥоро сылдьаллар. Тыйаатыр биир саамай ураты тыыннаах сыаҕа. Манна көрөөччүгэ испэктээк уопсай көстүүтүн, уобараһын дьэҥкэтик биэрэр декорациялар оҥоһуллаллар. Бу сытар декорация холобура многослойнайдарга киирсэр. Манна прозрачный өттө капрон, ол үрдүнэн бээс клейдэнэр, ол үрдүнэн дьэти ол органза эҥин. Ити барыта объем биэрэр. Бу үһүс туруута мин үлэлиир кэммэр. Конечно, атын анарааҥы декорациялартан туга уопсай канвата да атын, туга смысла да аны хайдах эрэ арый сахатытыы оҕус барыан барыах курдук диэх курдук. Онтон дьэ декоративнай сыахтан иистэнньэҥнэр сыахтарыгар киириэхэйиҥ манна дьэ икки хоһунан сүүстэн тахха балеринаҕа иистэнньэҥнэр күннэтэ көстүүмнэри тигэ сылдьаллар. Уопсайа оттон бу Щелкунчик балетка 300-тэн тахса көстүүм тигиллиэҕэ. Көстүүмнэр 70 бырыһыаннара бэлэм. Худуоһунньук Сардана Федотова бу иннинэ театры кытта биирдэ үлэлэһэн турар. Ол эрэн классическай балекка аан маҥнайгытын ылыста. Солистар буоллаҕына үс састаах буолаллар, ол иһин количество элбээн таххар уонна массовкабыт элбэх. А так буоллаҕына бу спектакль «Щелкунчик» быйылгы постановката уруккуларга холоотоххо более маннык постельнай өҥнөөхтөр. Бу еще незаконченный вид буоллаа дьэ, уонна өссө манна страза туох камни гына биллиэхтээхтэр. Онтон маһыллатар тимири уһаарар уус илиилээх маастардар үлэлэрэ сотору силигин ситиэ. Пуфиктары, кириэһилэлэри туттардылар, аны билигин улахан чыычааҕы, пушка станогун былаһааккатын бэлэмнииллэр. Көлөһөт биһиэнэ бугурдук үлэлээх фанерный уонна мас. Мантыгыбыт барыта эргийэр буолуохтаах, действующий буолуохтаах барыта үлэлиир буолуохтаах. Ону уже мантыгыбытыгар подшипник туруораан, хайаан бардын үчүгэйдик туох кэмигэр, премьера кэмигэр тохтоон хаалбакка үчүгэйдик эргийэр игин буолуохтаах була барыта. Бу курдук театр хас да сыаҕынан сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри тура тэбинэн маастардар аатырбыт Петр Чайковскай Щелкунчик балетын ураты көстүүтүгэр кыһаллаллар. Силигин сиппит сиэдэрэй үлэни муус устар бүтүүтэ көрүөхпүт. Юрген Егоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Онтон Судаарыстыбаннай эстрада театра уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания билиһиннэрэр. Сулустар 2025 ырыа күрэҕэ быйыл бэһис төгүлүн республика араас муннуктарыттан айар талааннаах ыччаттары түмтэ, барыта 15 кыттааччы кылаан үктэлгэ тахсаары күннэтэ кыһаллар. Онтон бу күннэргэ кинилэр араас маастар-класстарга сылдьаллар, саҥа билиини биэрэр, элбэххэ үөрэтэр дьарыгы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Александр Сергеевич Пушкин аатынан Нуучча театрын артыыһа, педагог Алла Васильевна Бузмакова ыытта. Үөрэх сүрүннээн сөпкө тыыныыга уонна сөпкө ыллааһыҥҥа туттуллар эгэлгэ албастарга ананна. Балтараа чаас устатыгар үгүһү көрдүлэр, кистэлэҥнэрин иҥэриннилэр. Кыттааччылар билиммиттэринэн элбэх дьарыгы кытта аан бастаан билсибиттэр уонна туһатын тута хаан эттэринэн-хааннарынан уонна харахтарынан сөҕө көрбүттэр. Инникитин кэлэр көлүөнэлэргэ үлэстэргэ бэртээхэй эбит диэн санааларын үллэстэллэр. Мне кажется, это вообще основополагающие вещи, как и в бытовой речи, как и в публичных выступлениях, так и в вокале. Потому что без дыхания мы не можем строить длинную фразу мы начинаем подхватывать дыхание, и такая случается истерика на сцене, там, перед зрителями или перед любой публикой. А артикуляция важна для того, чтобы мы правильно извлекали все звуки и доносили именно ту информацию, которую хотели бы донести. Ведь частенько бывает, что ты там эффект рети. Чего, чего сказал? А чтобы таких казусов не происходило, конечно, важно заниматься и артикуляцией, и дыханием, и вообще дикция. Интонацией в целом и звучанием. Для вокалиста это очень важно. Я сегодня, конечно, столкнулась с ними в первый раз, ничего о них не знаю, но вижу, как э, горят их глаза. И я, конечно, каждому участнику, они такие яркие, такие самобытные, такие интересные, я, конечно, каждому из них желаю успеха. А, и это независимо от того, какие там места они займут на проекте, важно о себе заявить и важно не останавливаться на достигнутом. Поэтому каждому желаю большого творческого пути. Даҕатан эттэххэ, кыттааччылары өссө да киэҥ хабааһыннаах программа, араас үөрэхтэри, маастар-кылаастар күүтэллэр. Сулустар күрэс күннүгүн итиэннэ түһүмэхтэрин бүгүҥҥэттэн киэһэ ахсын 9 чааһы 45 мүнүүтэ ааһыта Саха телевидениетигэр көтүппэккэ көрөргүтүгэр, сэҥээрэргитигэр ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, этэн аһарбыппын курдук бары биллэргэ Аар Кудай диэн көрө көстүү куонкуруһа түмүктэннэ. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Аар Кудай проект автора, инвестора Зарьяна Юмшанова уонна Аар Кудай бырайыак муҥутуур кыайыылааҕа Сардаана Гуляева. Үтүө сарданан. Үтүө сарсырданан. Үтүө сарсырданан. Том бастатан туран, дьэ, Зарьяна игиттен хаалыкка дьэ. Аар Кудай диэн бу эн бэйэн отон бэйэн эмиэ араас аан дойдуга тиийэ киэҥ хабааннаах күрэхтэргэ кыттан кыайыылаах үүн ылан кэлбитин уонна дьэ бэйэн тэрийбит күрэҕин болар дии. Оннук. Аар Кудай диэн мин аналлаах үөһэттэн айыылартан алгыстанан кэлбит аат. Ол эрэн куйаар ситиминэн хас биирдии кэрэ куо, ийэ, дьахтар кини бэйэтэ аналынан хас биирдии үллэстэр буоллаҕына, ол курдук ол ситим үрдээн атын таһымҥа тахсар. Ол иһин бу Аар Кудай бастакы хаамай кода дьоҥҥо таптал, кэрэ куоҕа, дьахтарга, ийэлэргэ. Үчүгэй Сөп. Туохха күһүмэхтэргэ киириэххэ, холобур, дьэ улуустарынан сылдьан кэрийэҥҥит эһиги кыттааччылары буллугут. Дьоллоох дьосу куораппыт дьогдьор саалатыгар кэлэҥҥит эһиги күрэххитин үрдүк таһымҥа ыыттыгыт. Үлэ хайдах барда, онон махтал тылгын киниэхэ тиэрдиэҥ этэй? Мин аан бастан туран бу бастакы аан дойдутааҥы таһымнаах проект Саха сиригэр тахсан, тыыннанан улахан таһымҥа оҥоһулунна диэхпин баҕарабын уонна муҥутуур махталым суох хаама истиҥ доҕордоһууга сытар. Ол курдук мин духовнай балтыбар, эдьиийбэр Саморцева Екатеринаҕа, Дмитрий Лешеевка олох кыргыттары барытын арыйан организатордарга, Туяраҕа, Катяҕа, режиссерга, Викторияҕа, Афанасий Васильевка уонна даҕаны бу үөрүүлээх таһымҥа кыттыспыт дьоннорго маркетологка Айталмирга, продакшн Кайзенга. Ага. Оны та биһиги кыайыылааҕы көрсөбүт Садана Гуляева бу сада студиятыгар кэлэн олорор үрдээх үчүгэй дьэ бу төбөҕөр коронаны кэтэн олороҕун дии. Дьэ күрэх хайдах ааста, оттон бэйэн маннык күрэскэ бу маҥнайгы холонуун буолар дуо? Үтүө сарданан мин маннык күрэххэ маҥнайгы холонуум буолар, маннык улахан үрдүк күрэххэ улууспар кытта сылдьыбытым урут. Билигин бастакы холонуум уонна наһаа долгуйабын. Долгуйар буоллаҕа. Аха. Бэйэҥ хантан хааннааххыный, Мин бэйэм кимнээххиний? Аха. Бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин. Дьокуускай куоракка олорбутум үһүс сылым. Учууталбын. Биһиги бу күрэххэ 9 күн устата 4-6 кэрэ кода, кэрэ аҥар араас улуустартан, куораттартан, араас дойдулартан Бурятия, Намибия, Ботсвана уонна Кыргызстан курдук дойдулартан кэлэн кытыннылар. Бу 9 күнү иһигэр биһиги элбэххэ үөрэннибит, үөрэх бөҕөнү аастыбыт. Актерское мастерство, ораторское искусство, дефилирование, сиэр-туом, алгыс. Алгыс үөрэннибит. Бары бииргэ сылдьан, тэҥҥэ сиэттиһэн, доҕордоһон да дьүөгэ бөҕөлөннүм. Бу күрэххэ бүтэһигэр диэри бары бииргэ сылдьан наһаа үчүгдүк ааста. Аан дойду таһымнаах күрэс буллаҕа дии бу манна хаха хертэн өссө тас дойдулартан эмиэ кыттааччылар кытыннар дии Заряна. Аха. Саамай улахан конкурс миэстэтэ диэн бу хас биирдии кэрэ коно дьахтары ийэни арыйан духовнай духовнай ис туругун сайыннаран кинини көтүттэн Сахабыт сиригэр аналлаах аналынан бэйэтэ кэрэттин чугас дьонноругар бэлэхтииргэр уонна атын сирдэргэ сайыннараргар. Көрдөрүгэр. Көрдөрөргөр. Аха. Аты бу Зарянова бэйэтинэн чахчы холобур буолар тас дойдуттан бу эн бэйэн аан Индияҕа тиэҥин кыттан кыайыылаах. Аан бастаан Россияҕа кыайбытым уһулуччу доҕордоһуу буолбутум, эмиэ уһулуччу кыайыылаах, Миссис Россия мира буолбутум, Миссис Unity World буолбутум, аан дойдутааҥы таһымҥа. Ол курдук мин ис сүрэхпиттэн кыайыыбын олус күүскэ Сахам сирин дьонун таптаан тураммын үллэстиэхпин наһаа баҕарбытым уонна ыйыппытым. Тугу оҥоруохха сөбүй бу Саха сиригэр, тугу саҥаны киллэриэххэ сөбүй диэн мин куйаар ситимин кытта кэпсэтэммин бу конкурсу аан дойдуга бастакытын таһаардым диэн эрэллээхтик этиэхпин сөп. Үчүгэй Сөп. Сардаана бэйэҥ оттон бу Аар Кудай бырайыакка ханнык түһүмэҕи бэйэҥ ордордуҥ, тугу бэйэҥ бэйэҕэр ордук тугу үчүгэйдик иҥэринэн хааллардыгыный? Манна кыттаммын наһаа элбэҕи бэйэбэр арыйдым. Хаҥаны. Ну, бастакынан дьон иннигэр выступайдыы, да, визиткаттан хаалыахха. Мин курут онтон долгуйар этим. Онтон творческай конкурс диэн буолбута. Творческай конкурска киһи тугу хатыырын, талаанын көрдөрөр буоллаа дии. Мин иистэнэрбин сөбүлүүбүн, ииспин көрдөрбүтүм уонна бэйэм айбыт хоһооммун аахпытым. Саха дьахталларыгар аналлаах. Кылгастаах баайдык ааҕан иһитиннэриҥ да. Саха дьахтара сааһы кэтэһэр диэн. Саха дьахтара сааһы кэтэһэр, санньыар санаатын этээри, имэ тэтэрэн, имэҥэ кэйэн, таптыыр киһитин көрсөөрү. Долгун суһуоҕун сыыйа тардан, кырбайкалаан таранаары, кэрэ көстүү силигин ситэрэн, оһуор симэҕин иилинээри. Үчүгэй дии. Бу ити аар кудай диэн бу кэрэ көстүү эрэ күрэҕэ буолбакка, бу ис кэрэҕин, дьоҕургун, талааҥҥын, оны хаам өрүнэ бу саха дьахтара дии бэйэтин кэрэтин арныгар туһуламмыт күрэх эбит. Уонна биһиги эһиил бу атын дойдулартан өссө элбэх кэрэ куону, ийэлэри аҕаламмыт бу сахабыт культуратын кытта билсиһиннэрэн, кинилэр культураларын кытта билсиһиннэрэн бары биирдии сомоҕолуу доҕордоһуу. Быйылгы күрэххэ уопсайан хас дьахтар кыттыыны, кэрэ аймах кыттыыны ыллай? Аха, уопсайа оттон маннык эттэххэ үс сүүстэн тахха заявка хомуйбуппут, ол кэнниттэн хэттуһунча аан бастакы хамыһыйаны ааспыттара, ол кэнниттэн биэс, онтон ол курдук иһин бир естественный туох буолар сөп, тургутуу буолар хас биирдии киһиэхэ, ол курдук билигин бу аҥадас гранд финалга Тёдан бес кыз таҕыстылар. Ото бу атын тас дойдуттан кыттыбыт кыттааччыларбыт астынан бардахтар буораһата. Ордук олус күүскэ бу бэйэбит культурабытын кытта кинилэр сиэрбитин, туоммутун кытта билсиһэн, астынан, ол курдук Африка, Африкаттан эмиэ Африкаҕа кытары тиийдибит, Кыргызстаҥҥа кытары тиийдибит. Ол иһиттэн мин саныахпынан бу олох аан дойдуга сабылла сыппыт хаппахчы курдук күүскэ сыппыт куйаарынан маннык ситиминэн сабыллыбыт ааны арыйдыбыт диэн этиэхпин сөп. Үчүгэй. Онон бу бу маннык аар кудай конкурс өссө даҕаны эһиил эмиэ ыытыллар ыытыллыаҕа дуо? Баран иһиэҕэ да Заряна? Эһиил ыытыллыаҕа, улуустарынан ыытыллыаҕа, онон бу кэрэ куолар, кэрэ хотуннар, аар хотуннар, аар далбардар уонна кыттааччылар бары биир сомоҕо буолан сахабыт сирбитигэр кэрэ көстүүбүтүн, сиэрдээх майгылаах буолуубутун тарҕатыахха диэн ыҥырабын. Сөп ол дьиттэ быдыр махтанабыт. Өссө даҕаны оттон саха сиэрин-туомун, бу саха дьахтарын олоҕун-дьаһаҕын сырдатар, киэҥ эйгэҕэ таһаарар үлэҕит хайатар даҕаны таһаарыылаах буоллун. Уонна оттон биллэн турар ситиһиилээх күнү баҕара буоллахпыт дии. Бу маннык кэрэ куолар бу бэйэлэринэн холобур буолаллар бу түһэ сырда уонна биһиги үөрэбит Сардаана Гуляеваҕа сүтэгилитии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун маннык курдук улахан аан дойдутааҕы таһымнаах аар кудай конкурска дьэ кыайыылаах буолбуккун аатын сүкпүккүнэн махтанабын. Уонна дьэттэн айар талааҥҥы дьоҕоргут бу курдук арылла туруохтун, кэрэҕэтинэн үөрдэ кытта сылдьын диэн баҕа этэбит. Күндү көрөөччүлэри бу түһэ сырда биһигини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Хастын сарсыарда эмиэ сэттэ чааска көрсүөхпүт. Байанайдаах буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри.